Thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj thiab Dheev Mas nkawd tau khiav dhau ntawm Maum Nyaj Lwj tus ntxhais thiab tus vauv uas tau raws caum noog nkawd los mus lawm. Thaum no nyob li ntawm ntxhais huab tais Ntshiab Si nws paub qhov tseeb lawm, txawm yog lwm tus yuav hais tias tej zaum nws ua zais muag pom, los yog hais tias ntshe yog nws nco nws txiv dhau lawm es thiaj li pom yuam kev lwm tus xwb. Tej zaum ntshe yog yeeb ncuab lawv thooj li nws txiv xwb. Tiam sis ntxhais huab tais Ntshiab Si yeej paub hais tias qhov tseeb yeej yog qhov tseeb. Nws tus nus Zeej Yim los sis yog txiv huab tais Zeej Yim yeej paub hais tias nws txiv tsis tau tuag. Tsis tas li ntawd los nws yeej pom lawm yuav tsum yog nws txiv xwb. Mas tag nrho cov tuaj koom lub ntees tuag ntawm no, tsuas yog hais tias muaj ntxhais huab tais tib leeg xwb thiaj li yog tib tug uas pom thaum Maum Nyaj Lwj tseem hluas, vim rau qhov hais tias Maum Nyaj Lwj cov qub tub rog los twb tuag ncaim mus tag, ho tej neeg sib paub los ib leeg nyob ib qhov chaw tag, nyias twb tuag nyias mus tag lawm. Ces tsis paub, tsis muaj leej twg pom hais tias tus Maum Nyaj Lwj no es puas yog tus puag thaum ub uas hluas ntawd tiag. Tiam sis ntxhais huab tais Ntshiab Si yeej paub hais tias ntawd ces thiaj yog nws txiv tiag tiag ntag. Thaum tseem hluas los yeej zoo nkaus li ntawd, vim nws nrog nws txiv nyob thaum me los txog thaum loj no nws thiaj li paub thiaj li pom. Ces thaum no lub ntxhais huab tais Ntshiab Si chim chim rau nws tus dab laug los sis hais tias tus nus Zeej Yim kawg nkaus li. Vim txij li thaum hais tias Maum Nyaj Lwj tuag tas ntawd los mus, ces ntxhais huab tais yeej tsis tau zoo yuav mus kawm ib qho txuj ci qhov twg, yeej tsis tau zoo tawm rooj mus deb qhov twg ntev. Nws yeej tsuas yog nyob hauv tsev txhawj xeeb thiab hlub tshua txog nws niam xwb. Vim rau qhov hais tias nws niam mas nco nco nws txiv kawg nkaus, ces yeej ua tsis tsheej ib txoj hauj lwm dab tsi, niaj hnub quaj seev kuj kaub. Ces ntxhais huab tais los yog nws niam ib tug ntxhais xwb thiab, thiaj li txhawj xeeb txog nws niam heev. Txij li thaum ntawd los mas nkawd ob me niam tub yeej nyob nrog txoj kev lwj siab lwj ntsws. Thaum twg yog ntxhais huab tais tawm rooj plaws lawm, es nws tsis pom nws niam lub kua muag lawm, ces nws kuj tsis nco qab xav txog dab tsi. Tiam sis nws txoj kev txhawj xeeb ua rau nws rov qab los txog hauv lub vaj lub tsev, thaum los pom nws niam txoj kev lwj siab ces kuj ua rau nws lwj siab. Tiam sis thaum paub hais tias tus tij laug nws muab tej teeb meem ntawm no npog cia xwb, yeej paub hais tias nws txiv tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis tsis qhia rau nkawd ob niam tub xwb, ces ua rau ntxhais huab tais Ntshiab Si chim heev rau nws tus dab laug li. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau nws tus nus Zeej Yim hais tias, tij laug, koj tsis txhob hais rau kuv hais tias tej ntawm no yog koj ua txhawm rau peb sawv daws. Qhov no ces yog koj ua txhawm rau koj tus kheej xwb. Koj sim saib seb kuv niam nco nco kuv txiv laus nkoos li no, tuag kuv los twb tsis tau pom kuv txiv ib muag. Tej no yog tiam leej twg? Thaum ntawd kuv tseem yau yau, kuv nim xav hais tias koj mas thiaj li hlub kuv niam xwb, kuv txiv tuag lawm tshuav koj ua ib sab ua txiv ib sab ua kuv tij laug rau kuv. Koj nim ua txhua tsav txhua yam kom kuv niam wb zoo siab, tiam sis qhov tseeb tiag yog koj lam ntxias wb xwb. Txhua yam no koj ua txhawm rau koj tus huab tais thiab koj ua txhawm rau koj lub vaj loog xwb. Thaum Ntshiab Si hais kiag li no, ces ua rau Zeej Yim nws chim thiab tu siab heev. Zeej Yim yog tus tiv thaiv nws txiv txoj sia, tiam sis tseem raug nws tus muam nkag siab yuam kev thiab thuam hais tias nws ua txhua yam no txawm rau qhov kom Zeej Yim tau ua huab tais ib leeg xwb, cuag nkaus li Zeej Yim txhob txwm muab nws txiv tua es sawv los ua tus huab tais xwb. Ces thiaj li ua rau Zeej Yim chim thiab tu siab heev, Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab los thiab tib tawg ncuav rau nws tus muam, ua rau nws tus muam fos ntais pov rawv sab plhu. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, ib sim neej kuv yeej tsis tau xav txog tej ntawm ko li. Txawm yog yuav muab 10 tus huab tais los pauv kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuv yeej kam. Txawm yog yuav muab 10 tus huab tais 10 lub vaj loog coj los pauv nkawd los kuv yeej kam. Kuv ua txhua yam no txhawm rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd xwb, tiam sis leej twg los yeej ntsia hais tias kuv yog tus neeg phem xwb. Yog kawg koj xav paub kawg vim yog tam sim no tsis muaj leej twg lawm, tshuav koj thiab kuv thiab yawm yij peb peb leeg lawm xwb, kuv mam li tham qhia rau koj na. Kuv txiv tsis tau tuag tiag, tseem muaj txoj sia nyob. Ua ntej thaum yuav ncaim mus kuv txiv hais rau kuv hais tias kom kuv ib siab tso kuv txiv sab tes, txawm li cas los xij, txawm yog kuv yuav tiv thaiv tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, tiv thaiv tau hauv tshuaj kub muag tsuas ntawd, ntawm yog txiv huab tais Suav liab Toov Seem los yeej tseem tshuav lwm tus txiv huab tais thiab tshuav lwm tus uas nyob deb tshaj li qhov ntawd thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Sawv daws yuav tuaj nrhiav kom tau hauv tshuaj ntawd, yog paub hais tias hauv tshuaj ntawd muaj tiag. Thaum no cov tub rog yeeb ncuab yuav ntws plaub cag plaub ceg kaum ntuj tuaj mus, npaum nkaus li dej ntws los mus. Txawm yog koj yuav muaj txoj sia nyob nte dhawv ib niaj ib txhis, txuj ci yuav siab nto ntuj los koj yuav cheem tsis tau cov tub rog uas txog txhiab txhiab pua pua leej uas ntws los tsis txawm tag, yam li koj nag ua tsis txawm tu. Zaum no kuv txiv mob mob tshuav txoj sia lawm xwb, kuv thiaj li mus nrhiav tau hauv tshuaj ntawd los cawm, tsis muaj ib tug neeg twg ua hauv tshuaj ntawd cawm tsis tau. Tiam sis txawm cawm tau kuv txiv rov qab los los kuv txiv thiaj li xub tuag hauv lub ntiaj teb no mus. Txhawm rau qhov kom txhob muaj tej kev tsov rog no, tej niam txiv laj mej pej xeem thiaj li tsis yuav ntsib kev kub ntxhov. Koj puas paub hais tias, yog thaum lawv paub hais tias koj tau hauv tshuaj ntawd nyob rau koj nrog cev lawm, lawv yuav coj koj mus ua li cas? Thaum no koj txoj sia yuav muaj nuj nqis heev ntawm lwm tus ntsiab muag. Ib txoj plaub hau xwb los lawv twb tsis pub kom poob ti hauv av. Ib teev ntshav los lawv tsis pub nrog mus rau qhov twg. Ib teev ntshav nrog rau qhov twg lawm, lawv yuav khawb li peb dag deb ntawm teev ntshav ntawd kom tau tag nrho cov av ntawd coj mus ua tshuaj. Txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no, leej twg los yeej ntshaw txoj sia nte dhawv nyob mus ib niaj ib txhis. Vim li cas lawv thiaj li yuav tsis kam muab tag nrho txhua tsav txhua yam no coj tuaj pauv? Vim li cas lawv thiaj yuav tsis tso tseg tag nrho lub neej muaj txiaj muaj txhu, muaj vaj muaj tsev, yuav cuab yeej yuav tub rog tuaj mus txeeb kom tau? Zaum no koj sim xav seb, ib tug neeg dog dig xwb los yeej yuav sawv ua neeg phem tau. Kev kub ntxhov ntawm hauv tshuaj kua muag tsuam no loj tshaj li qhov uas peb sawv daws tau paub. Vim yog li no kuv thiaj li tau ris lub nra hnyav tshaj plaws thaum kuv niam yuav nruam sim yuav tuag tso peb sawv daws tseg. Kuv yeej paub hais tias kuv txiv yuav rov qab los, kuv thiaj li tshaj xo nraws ua paj lug mus rau sab Los Tsuas, kom txawm li cas los kuv txiv tsis txhob rov los. Vim hais tias zaum no yog nws rov qab los tsis paub hais tias kuv puas yuav tiv thaiv tau. Tiam sis kuv txiv tseem rov qab los thiab. Kuv twb xav hais tias kuv txiv los los nyaj yuav tsis muaj neeg pom, tiam sis ua ciav koj tseem pom thiab. Koj pom los txim neb tsis ua twj ywm, neb tsis ua ntxeb ntxhov kom luag hnov luag pom luag paub thiab. Zaum no luag paub lawm, mas luag yuav tuaj, yuav tuaj npaum nkaus li cov kob nag los saum ntuj los mus. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li cheem zoj nws txoj kev chim. Ntshiab Si thiaj li hais rau nws tus nus hais tias, ua yog li ntawd lawv yuav tuaj rau ntawm no los? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis yog, kuv txiv nyob qhov twg ces kob nag ntawd yuav los rau qhov ntawd. Kob nag yeeb ncuab, kob nag Suav liab, kob nag tub txawj tub ntse tub tua ntaj, sawv daws yuav tuaj raws nrhiav npaum nkaus li raws tua twj kum. Thaum no thiaj li ua rau Kav Tsawb poob siab nthav, ces Kav Tsawb thiaj li nas ntxig los rau pem hauv ntej thiab Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li ntawd dab laug, peb puas yuav muaj txoj hau kev uas cheem tau qhov teeb meem ntawm no kom tsis txhob nrov ncha mus rau qhov twg? Thaum no ces Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv yeej ntshai rwg tsam tshwm sim qhov teeb meem no, yog li no kuv thiaj li npaj tub rog cia ua ntej lawm, nyob rau thoob plaws ntawm peb ciam teb. Tiam sis ua ntej ntawd yuav tsum nrhiav kom tau tus neeg uas yog yeeb ncuab zais tuaj peb cov tub rog ntawd tso. Thaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, vim li cas koj thiaj li xav hais tias muaj neeg zais ua peb cov tub rog tuaj nyiag mloog no? Ces Zeej Yim thiaj li hais rau ntxhais huab tais Ntshiab Si hais tias, me muam, koj tsis paub xwb, txhua lub nroog uas kuv xav hais tias yuav sawv ciaj ua kuv cov yeeb ncuab tau, ces kuv yeej xa cov tub rog zais mus ua li cov tub rog nkaum nyob rau hauv mloog xov seb zoo li cas, thiab los ceeb toom rau kuv tas li. Lwm lub nroog los yeej ua tib yam nkaus li ntawd. Tag nrho kuv cov tub rog ntawm no uas nyob nplawg pes ntias thiab zov nyob rau ciam teb tib si, kuv ntseeg hais tias yuav tsum muaj ntau tus huab tais tso lawv cov tub rog tuaj zov, tuaj ua qav num rau kuv. Cov tub rog dog dig uas kuv txib rau ub rau no tej zaum kuj yog cov tub rog tshaj lij ntawm lwm tus huab tais uas nyiag tuaj nrog kuv nyob xwb. Yog li no kev uas koj ua ib tug coj lawm, koj tsis txhob tso siab rau txhua leej, tsis txhob ntseeg siab rau txhua tus, vim koj yuav tsis muaj hnub paub li hais tias leej twg yog tus tseeb leej twg yog tus cuav. Tiam sis npaj koj lub tswv yim kom txhij, npaj koj tej cuab yeej tiv thaiv kom ruaj kom txaus xwb. Kav Tsawb thiaj li tau hais rau Zeej Yim hais tias, dab laug, tiam sis kev uas koj ua li ntawd ces kuj cuag nkaus li txhob txwm khob kom tej teeb meem no nws nrov tshaj li qhov qub tuaj xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, qhov ntawd ko kuv yeej paub zoo lawm, yog li ntawd cov tub rog uas kuv npaj tseg thiaj li tsis yog ib cov tub rog dog dig. Cov tub rog no yog ib cov tub rog tshaj lij tshwj xeeb uas raug xa los ntawm lub nroog Vaj Hmoob tuaj ntawm kuv tus tij laug Lis Koob Thaij. Nws muab tej txuj ci uas thaum ntawd wb tau kawm ntawm lub tsev kawm tes taw tub ntsuj li ntsa coj los qhia rau cov tub peeb ntseeg no, thiab tej kev cai los nws yeej coj los qhia rau cov tub rog no tag nrho. Cov tub rog no tuaj yeem muab lawv txoj sia coj los pauv, Txhua lo lus txib uas nws tus thawj coj tau txib nws, yog txib li cas lawm txawm tuag kiag los nws yeej kam, kom mus dhia tsua tuag xwb los nws yeej kam tag nrho. Cov tub rog ntawm no yuav ua hauj lwm ntsiag to xwb. Ces tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li thau kiag tau lub paj feeb pob los rau sawv daws saib thiab hais rau ntxhais huab tais Ntshiab Si thiab Kav Tsawb nkawd hais tias, ntawm no yog lub paj feeb pob liab. Yog hais tias thaum twg lub paj feeb pob no lawv cig plaws tawg nrov poog rau saum ntuj lawm yuav ncho pa lug liab ploog. Nyob deb li peb roob peb hav lawm puag sab nraud yuav muaj ib lub tawg nyob rau sab nraud thiab, thiab yuav muaj tawg li no mus zuj zus kom txog ntua rau puag nraum ciam teb. Txhua txhua tus tub pej xeem sawv daws yuav tiv thaiv yam zoo kawg nkaus, tsis pub ib tug tib neeg dim thiab tawm hauv ciam teb no mus hlo li. Lub tswv yim no xwb thiaj li yuav tiv thaiv tau kom cov neeg phem uas muab tau qhov xov xwm hais tias kuv txiv rov qab los no tsis txhob dim ntawm peb lub vaj loog lub nroog no mus. Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li ntawd ces txhais tau hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj los kuj yuav tawm tsis tau mus thiab, vim rau qhov hais tias lawv twb tsis paub hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj yog leej twg thiab yog tus zoo li cas. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, yog lawm, tiam sis tsis txhob txhawj, kuv txiv yog ib tug neeg muaj txuj zoo, tsis tag li ntawd, kuv ntseeg hais tias kuv txiv los zaum no nws yuav tsum rov qab los nqa nws tus tooj dub lawm, tsis muaj leej twg yuav ua tau li cas rau nws. Kuv yuav maj nroos lawv kuv txiv qab mus, txhawm yuav rau qhov yuav mus cheem lawv sawv daws kom tsis txhob sib ntaus sib tua, thiab yuav mus saib seb yog hais tias lawv ntes tau lawm tus tub xa xov ntawm yeeb ncuab ntawd yog leej twg tiag. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, yog li ntawd ces kuv muab lub feeb pob koj hlawv tam sim no. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis tau, koj yuav tsum nqa rov qab mus kom txog rau pem kuv niam lub ntees. Yog hais tias hlawv ntawm no sawv daws yuav ceeb ntshai thiab yuav tawg ua vig ua voog, thaum no haj yam yuav kub ntxhov. Neb nqa lub feeb pob no mus kom txog lawm pem lub ntees tuag pem qhov lawv tshwm tshav, koj mam li hlawv lub feeb pob no thiab hais rau lawv sawv daws hais tias lub feeb pob no yog lub hlawv xa ntsuj. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Ntshiab Si, yog li ces koj nqa lub feeb pob rov qab mus hlawv tso kuv nrog dab laug wb ob leeg mus sib ua luag. Thaum no Ntshiab Si yog tus xav mus tshaj plaws ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, tij laug, tab sis Zeej Yim cheem zoj, Zeej Yim thiaj li hais tias, yuav li ntawd xwb, koj kav tsij mus tsam tsis muaj sij hawm lawm. Ces thaum no Ntshiab Si thiaj li tig hlo rov qab los pem lub ntees tuag. Ho thaum ntawd ces Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd ob leeg thiaj li nrhiav vij voog lawv Maum Nyaj Lwj nkawd qab tuaj mus lawm. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais rau cov tub rog uas tuaj raws vij voog ntawd hais tias, tsis muaj dab tsi lawm, peb rov qab tau. Ces cov tub rog sawv daws thiaj li rov qab zom zaws. Tiam sis cov tub rog uas raws tuaj coob coob muaj kaum tawm leej ntawd, ib leeg rab ntaj leeg rab hneev. Thaum tuaj mas tag nrho yog 12 leeg nkaus, tiam sis thaum rov qab tsuas yog muaj 10 leej tub rog lawm xwb. Kuj tsis yog hais tias ploj tuag qhov twg, tiam sis mas ob tug ntawd ces twb yog ob tug uas yuav rov qab mus ceeb toom rau txiv huab tais Suav liab hais tias muaj raws nraim li qhov txiv huab tais Suav liab npaj tseg tiag. Pom tau hais tias tus rov qab los zaum no ntxhais huab tais Ntshiab Si hu nws ua Maum Nyaj Lwj no, tej zaum yuav tsum yog Maum Nyaj Lwj lawm tiag. Txhais tau hais tias hauv tshuaj kua muag tsuav ntawd muaj tseeb, tab sis ntshe nyob ntawm Maum Nyaj Lwj tag nrho lawm. Qhov tam sim no lawv yuav ua ces yog ntes kom tau Maum Nyaj Lwj coj los tso ntshav, siv tag nrho txhua txhua yam ntawm Maum Nyaj Lwj coj los ua kom tau ib hauv tshuaj kua muag tsuav uas yuav ua kom muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis. Ces thaum ob tug neeg phem tab tom khiav los mus txog ntawm ib nrab ke, ho Maum Nyaj Lwj nkawd los tseem tab tom khiav los mus thiab. Tiam sis nyob li ntawm Zeej Yim ciam av no uas yog lub nroog Ceeb Tsheej lossis lub nroog Laj Tsawb no nws dav kawg nkaus, thiaj li ua rau lawv sawv daws uas yog Maum Nyaj Lwj thiab cov neeg phem ntawd khiav los mus tsis tau dhau. Ua ciav tos nco thaum ob tug tub rog uas yog yeeb ncuab ntawd saib zoj ua ciav pom kiag lub paj feeb pob tawg liab ploog nrov nphaj puag nram qub qab tuaj mus. Ces ob tug neeg phem no los yog ob tug kwv tij xwb thiab, tus tij laug thiaj li hais kiag rau tus kwv yau hais tias, Kwv ob, koj puas paub hais tias ntawd yog dab tsi, vim li cas txiv huab tais thiaj li hlawv lub paj feeb pob tawg liab ntawd? Thaum no ces tus kwv ob thiaj li hais tias, Tij laug, kuv xav hais tias qhov ntawd tsuas yog lawv hlawv xa ntsuj xwb, vim rau qhov hais tias nyob rau tim yawg lub ntees tuag rau niam huab tais Maum Nyaj Lwj xwb. Tus tij laug hlob thiaj li hais tias, Au, yog li ntawd tsis muaj dab tsi, wb kav tsij mus. Tiam sis nyob li ntawd Maum Nyaj Lwj nkawd uas ob tug twb mus deb lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj saib zoj ua ciav nrov nphaj pem hauv ntej tuaj mus. Tab sis thaum uas cov tub rog tshaj lij uas Zeej Yim txib lossis ntiav tuaj zov nws niam lub ntees nyob rau zaum no ntawd, lawv pom dheev hais tias lub paj feeb pob liab tawg nyob rau tim lub ntees tuag lawm. Thaum no lawv thiaj li paub kiag lawm hais tias txog caij lawm lauj. Ces cov uas ntsia pom lub paj feeb pob ntawd thiaj li hlawv kiag lawv lub paj feeb pob tam sim thiab, txhawm rau qhov kom cov uas nyob rau peb roob peb hav sab nraud pom thiab ntag. Ces ua ciav tos nco Maum Nyaj Lwj nkawd saib zoj lub foob pob thib ob twb ya nrov fiuj ntawd rau saum ntuj ho tawg nrov nphaj tam sim ntawd. Mas thaum no Maum Nyaj Lwj nkawd tsis hnov lub uas nyob nram qub qab tawg lawm, vim rau qhov hais tias nkawd ntsia tsis pom, nkawd tsis ntsia rau nram qub qab lawm. Ua ciav tos Maum Nyaj Lwj hnov twb tshuav deb li peb lub qua tsev pem hauv ntej lawm xwb. Qhov uas nrov fiuj ntawd nto plaws rau puag saum ntuj es mam li tawg nrov nphooj tam sim. Maum Nyaj Lwj thiaj li cheem zoj rau Theev Mam thiab hais rau Theev Mam hais tias, Tos tso, zoo nkaus nyob rau pem hauv roob pem muaj neeg nyob rau pem los sis ntshe yeeb ncuab twb tuaj txog pem lawm. Ces thooj txhij thaum lub foob pob thib ob ntawd tawg kiag, ob tug yeeb ncuab uas tuaj nyiag soj ntawd pom dheev thiab. Ces nkawd ob kwv tij thiaj li sib sab laj kiag hais tias, Ua ciav ho muaj ib lub nyob rau puag sab pem hauv ntej pem. Kwv ob, zaum no ne koj ho hais li cas? Yog zoo li no lawm, tij laug, kuv xav hais tias zaum no ces yog txiv huab tais Ceeb Toom kev phom sij lawm ntag lauj. Lub nram qab nyuam qhuav nrov tawg ntsiag zog xwb, lub pem hauv ntej twb tawg kiag lawm thiab. Wb sim tos me ntsis ua tib zoo mloog seb puas hnov tawg ntxiv lawm. Ces thooj txhij tam sim ntawd los Maum Nyaj Lwj thiab Theev Mam nkawd kuj hnov ib lub tawg nrov fiuj nphaj no rau puag sab nraum ub lawm thiab. Thaum no ob tug yeeb ncuab hnov tawg ib lub uas yog lub thib peb tawg ploj loog nyob rau puag nraum ub, nkawd thiaj li paub kiag lawm hais tias ntawm no yog kev ceeb toom. Kev ceeb toom li ntawm no raug tis npe hais tias kev ceeb toom nab sib txuas tw, vim rau qhov hais tias ceeb toom ib tug dhau ib tug, ib roob dhau ib roob rau puag nraum ub lawm. Thaum no nkawd ob kwv tij paub kiag lawm lauj hais tias zaum no txiv huab tais ceeb toom kaw ciam teb lawm. Qhov ceeb toom nab sib txuas tw li no txhawm rau qhov kom ceev tshaj plaws mus kom txog rau puag nraum ciam teb kom sai tshaj plaws. Thaum yog hais tias kaw ciam teb lawm, thaum no ces yuav puav mus nkaus li puav ntses nyob rau hauv yus ciam teb lawm xwb, thiaj li yuav tsis muaj yeeb ncuab tuaj cuam tshuam thiab ua li cas tau. Ces nkawd paub hais tias nkawd raug kaw nyob rau hauv daim av uas yog lub nroog Ceeb Tsheej no lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj nkawd los ib yam nkaus, Maum Nyaj Lwj hnov tawg lub thib peb, tiam sis nkawd tseem hnov ua lub thib ob xwb nrov nphaj rau sab nraud. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tso plhuav Theev Mam tseg rau ntawm ib sab. Maum Nyaj Lwj thiaj li khiav zoj mus nyob rau tom tw roob saib, ua ciav lub foob pob tseem ncho pa liab ploog puag sab tid. Cas lub thib plaub twb fwb poog nyob rau puag sab tim ub lawm thiab. Ntawm no yog lub roob siab ntsia pom txhua txhua qhov tag nrho. Ces yuav pom cov foob pob tawg sib txuas zaws tawg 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 ti nkaus rau puag tim lub roob tsua uas ntsia ploj loog yuav ntxeev rau puag nraum ciam teb lawm xwb. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo rov qab los thiab hais tias, Tsuag tsuag, wb kav tsij mus. Tam sim no Tub Zeej Yim nws tab tom siv lub tswv yim ceeb toom nab sib txuas tw lawm, yog li no wb kav tsij maj nroos. Theev Mam thiaj li hais tias, Xib fwb, nab sib txuas tw yog dab tsi? Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tam sim no ces twb muaj tub rog zov thoob plaws ciam teb lawm. Yog hais tias cov foob pob no tawg mus ti nkaus ciam teb, thaum no cov tub rog sawv daws yuav sib faib zov ua daj teg thaiv. Yog hais tias muaj leej twg los mus dhau kev thiab yuav nkag los, sawv daws yuav thaiv tsis pub kom nkag los tau, thiab yuav tsis pub kom dim mus tau. No yuav tsum yog Tub Zeej Yim lub tswv yim lawm. Theev Mam thiaj li hais tias, Xib fwb, vim li cas Zeej Yim ho yuav ua li no rau koj mas? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tsis yog ua rau kuv, tiam sis Zeej Yim pov thaiv txoj kev thaj yeeb ntawm kuv xwb. Nws ntshai tsam muaj leej twg nyiag kev nkag tuaj zais nkaus nyob rau hauv no, paub hais tias kuv rov qab los ces yuav mus ceeb toom rau sab nraud. Thaum lawv paub hais tias kuv tseem muaj txoj sia nyob, thaum no sawv daws yuav raws nrhiav kom tau kuv thiab yuav coj mus tua tso ntshav ua tshuaj. Theev Mam thiaj li hais tias, Xib fwb, twb ntev tag npaum li no lawm los cov yeeb ncuab yeej tseem tsis tau tso tseg txoj kev tshawb nrhiav koj li los? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Yog hais tias thaum twg tag peb tiam no, peb tiam tom qab ntxiv, mas ntshe thiaj yuav tsis muaj leej twg ras thiab nrhiav txog. Tiam sis yog zoo li tam sim no xwb, qhov teeb meem no nws tsis tau ntev kiag li, cuag nkaus li nyuam qhuav tshwm sim nag hmo xwb. Ua tib neeg nyob rau ntiaj teb no muaj coob leej ntau tus, leej twg los yeej tsuas ntshaw txoj kev uas kom muaj txoj sia nyob ntev dhawv mus ib niaj ib txhis xwb. Nyiaj txiag nyiaj kub tseev ntau puv roob puv hav los yog hais tias txoj sia yuav tag ces yeej tsis muaj nuj nqis. Vim li no lawv thiaj yuav tshawb fawb dawj txhua txhua lub qab roob, txhua txhua lub qab hav nrhiav kom tau kuv, yog hais tias paub hais tias kuv tseem muaj txoj sia nyob. Tub Zeej Yim ua li no xwb mas tseem tiv thaiv tsawg dhau lawm. Nws twb tau ceeb toom rau kuv ua ntej lawm kom kuv tsis txhob los, tiam sis mas kuv tsis mloog lus xwb. Zaum no wb ob leeg tsis yog hais tias yuav khiav tawm xwb, yuav tsum nrhiav kom tau tus neeg ntawd thiab. Theej Mas thiaj li hais tias, Xib fwb, ua ntej yuav nrhiav tau ntshe wb twb yuav raug Zeej Yim cov tub rog lawv muab ceev ua ntej lawm lauj. Yog zoo li no, ces nyob rau tib lub sij hawm no, ob kwv tij uas yog cov tub rog yeeb ncuab uas yog Toov Seem los sis yog txiv huab tais Suav Liab, ob tug tub rog zais ntawd, thaum nkawd paub kiag lawm hais tias txiv huab tais Zeej Yim siv lub tswv yim no, thaum no tus tij laug thiaj li hais tias, Tsis tau lawm lauj. Zaum no txiv huab tais Zeej Yim nws kaw laj kab kaw kev lawm, wb yuav mus tsis tau. Ua li ntawd no, wb yuav tsum xa tsab xov mus kom txog txiv huab tais Toov Seem ua ntej. Ces tus kwv thiaj li hais tias, Tij laug, wb yuav ua li cas no mas? Thaum no tus tij laug thiaj li thau hlo hauv nws ntiag tsho tau los yog ib tug nquab. Ces tus nquab ntawd xam tsuas plaws rau ub rau no, tus tij laug thiaj li thau kiag tau ib daim ntawv coj los sau tsuag tsuag tau ib daim ntawv, muaj ob peb npe ntawv nyob rau hauv xwb, ces muab kauv kauv rhais kiag rau ntawm tus noog sab ko taw uas yog lub thi tooj ntawd. Thaum no thiaj li muab tus noog tso plhuav ya nrov plawg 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 fwj fwj mus ploj ntais rau puag nram roob lawm lauj. Nyob rau hauv daim ntawv ntawd tsis sau muaj dab tsi hlo li, tsuas yog sau kiag tib lo hais tias Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob no xwb. Yog tus noog ntawd mus tsaws hlo rau lub nroog Toov Seem uas yog txiv huab tais Lij Feej Toom lub nroog. Yog hais tias tus nquab ntawd mus tsaws hlo thaum twg xwb ces tsov rog sawv tam sim los sis yog hais tias tub rog Suav Liab yuav sawv ua npoj ntws tuaj mus raws nrhiav ntxeev qab roob qab hav nrhiav Maum Nyaj Lwj tam sim xwb ntag. Ces thaum no Zeej Yim thiab Kab Tsawb nkawd ob leeg ob khiav tsov sas ntws thiab tej niag plhawv mas siab li siab puag saum tej ntsis nroj ntsis ntoo tuaj mus ruag ruag tuaj mus lawm xwb. Npaum nkaus li thaum hluas uas Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd ob tug kwv tij kwv npawg sib ua luag ntaus tsov ntaus rog txeem teb txeem chaw los mus dua ntag. Thaum no Zeej Yim khiav dhau plaws rau lub kwj ha, ces Kav Tsawb tuaj txog ntua rau ntawm lub kwj ha ntawd, Kav Tsawb saib zoj ua ciav pom ob lub ntsis nroj dam tshiab khi nyob rau ntawd, ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Dab laug Zeej Yim, koj kav tsij mus nrhiav txiv thiab tus uas nrog txiv los ntawd na, ho kuv yuav raws txoj lw no mus seb yog leej twg, tej zaum yog yeeb ncuab lawm ntag. Zeej Yim thiaj li teb kiag pem tej tuaj hais tias, Ua li ntawd na, ceev faj koj tus kheej, saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab. Ces Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd thiaj li sib ncaim kiag qhov ntawd los mus. Kav Tsawb thiaj li raws kiag txoj lw uas ob tug tub rog yeeb ncuab ntawd khiav los mus. Ces thaum no Kav Tsawb thiaj li reg ntxiag ntxeev lawm ib lub roob rau sab nraum ub. Ua ciav Kav Tsawb txog ntua lub hav sab tid no, saib kiag txoj lw ces tho tog rau sab tid lawm. Ntsis nplooj ces dam ntxeev dawb vog rau puag sab tid. Kav Tsawb thiaj li ya ntxiag tim no los txog ntua rau ntawm ib tsob ntoo ua ciav nrov fwj tau ib sab tuaj mus nrov phooj rau ntawm Kav Tsawb. Thaum Kav Tsawb tig hlo mus pom dheev ces twb nrov phooj rau ntawm Kav Tsawb sab xub pwg, ua nws Kav Tsawb txiaj loo deb nkaus peb dag, dov dov rau tom ntej, kim kuaj ua nws hav khaub hav fab ces faib hlo rau ob sab nrov toog. Thaum nrov toog xwb ua ciav tos Kav Tsawb hnov zoj ib txoj hlua twb fiav nrov fwj khiab nkaus rau ntawm Kav Tsawb caj dab, rub loo nrov zawg tam sim rau saum ib tug ceg ntoo. Kav Tsawb xuas zoj tau txoj hlua ntawm nws caj dab xwb ces Kav Tsawb twb nqaj hlo ua nws ko taw tuam tuam lawm xwb. Thaum no ob kwv tij uas yog tog yeeb ncuab ntawd yeej tsis hais dab tsi ntau li ntag, yeej tsis cia kom Kav Tsawb tau ua pa ib nyuag pliag li ntag. Thaum uas txoj hlua rub kiag Kav Tsawb caj dab nqa hlo ua nws yuav luag ti rau saum tus nqaj ntoo, ho Kav Tsawb ces tuav rawv txoj hlua ntawm nws caj dab khawb kis kaug ho ob sab ko taw tuam tuam xwb. Ces tus tij laug uas rub txoj hlua nyob rau nraum Kav Tsawb nrab qaum thiaj li hais tias, Xyuas hauj lwm tau. Thaum no tus kwv thiaj li tawm plaws tom tsob ntoo los thau hlo tau peb rab chais ntawm nws duav tib cuam hauv no tuaj mus. Kav Tsawb ib sab taw thiaj li teb laj tuaj mus nplawm nrov pheeb ua nws ob rab dhia rhees ho ib rab nrov fwj tuaj mus rau ntawm Kav Tsawb. Kav Tsawb txais nkaus tau ib rab chais ntawd ces Kav Tsawb thiaj li teb txiav kiag txoj hlua saum Kav Tsawb taub hau ua nws txoj hlua tu nrho. Kav Tsawb ya poob nrov vwg saud los nrov toog txawb ntua rau hauv no, peb teg peb taw txheem kiag. Tam sim ntawd tus kwv thiaj li ya ntxiag tod tuaj mus tso tus yas teb ncaws tuaj mus. Kav Tsawb thiaj li rho kiag nws ob sab caj npab los thaiv kiag nrov toog, tiam sis ua nws Kav Tsawb txiaj loo thiab ntag. Thaum Kav Tsawb txiaj loo los mus rau tom tus tij laug ces tus tij laug twb teb laj nws lub nrig tom no, sab caj npab tom no tuaj mus, nrov phooj rau ntawm Kav Tsawb xwb qwb ua rau Kav Tsawb khwb nplho nrov poog rau hauv av, nrov toog saj saj hauv no xwb, nplooj qhuav mas ya txi nqug. Ces tus tij laug thiaj li tsa hlo nws sab kav ce siab siab teb tsuj saud tuaj mus, Kav Tsawb dov hlo rau tom ntej nrov toog ntawm Kav Tsawb ib sab ua nws av qawj qees. Thaum no mas Kav Tsawb yeej tseem ceev tsis tau tau nws tus kheej li ntag. Ces Kav Tsawb thiaj li teb npuaj nrov phooj rau hauv av, Kav Tsawb sawv tsees ntseg ntsos tam sim ntawd tus tij laug thiaj li tib laj nws lub nrig tuaj mus, Kav Tsawb thaiv hlo rau nws lub xib teg thaiv hlo nrov phooj tam sim. Ua ciav thaum nws lub nrig nrov phooj ntawm Kav Tsawb sab xib teg, nws tig hlo ntxeev kiag hauv qab tuaj mus yog rab chais teb qiab kiag tau Kav Tsawb sab qaum tes. Thaum no Kav Tsawb thiaj li tib nias kiag nws sab tes fiav si los mus rau hauv qab, tuav kiag nws sab tes ntswj los, ua rau nws rab chais plis kiag ces Kav Tsawb thiaj li ncaws kiag hauv no tuaj mus nrov phooj rau ntawm nws qab pob tsaig ua rau nws txiaj loo nrov poog rau tom ntej. Tus kwv thiaj li teb laj kiag thau hlo rab ntaj thiab laj kiag tod tuaj mus nrov seeb. Kav Tsawb khoo zoj ua rau Kav Tsawb cov plaub hau ces fiav si rau nraum xwb qwb. Rab ntaj teb ua nws Kav Tsawb cov plaub hau tu kiag ib kuag dub vog, poob kiag ib tsuag los mus rau hauv av. Mas thaum no nkawd ob kwv tij no mas yeej tseem hnav zeej yim cov khaub ncaws tub rog xwb. Nkawd tsuas yog cov tub rog dog dig. Thaum uas tuaj ua hauj lwm rau zeej yim ces tsuas yog cov tub rog uas zov nyob rau tej ntsa laj kab tej ntsa vaj thiab sawv saum tej ntsa yeej xwb, tiam sis qhov tseeb tiag nkawd yog ob tug tub rog muaj zoo txuj uas txiv huab tais Lij Fab Toom tso tuaj ntag. Qhov tseeb tiag lawm nkawd ob kwv tij no yog Hmoob xwb, tiam sis vim yog raug nyiaj txiag muab muas thiaj li ntxeev siab mus ua Suav liab tog thiab ua hauj lwm rau Suav liab. Ces thaum rab ntaj laj dhau plaws ntawm Kav Tsawb xwb qwb rau sab tod, Kav Tsawb thiaj li fiav si nws sab taw lauj los mus nrov phooj rau ntawm tus kwv xwb qe ntsej los mus rau ntawm xwb qwb ntawd, ua rau nws nkag kaws kis kuag rau tom hav fab, ua nws hav khaub ces co qis xoog. Kav Tsawb thiaj li fawb zog mus txog ntua tod ua ciav txawm sim ploj kiag tus kwv lawm. Kav Tsawb mam li tig hlo los saib rau pem toj no ua ciav tus tij laug uas ntog tib pob pem no twb ploj lawm thiab. Nrawm kawg nkaus. Thaum no Kav Tsawb mam li saib kiag rau saum tej ntsis ntoo ua ciav nplooj qhuav zeeg daj vog. Kav Tsawb paub kiag lawm hais tias nkawd zais nkawd tus kheej lawm, cuag nkaus li txawj yaj lawm ntag tam sim no. Tiam sis nkawd yeej tsis tau khiav deb qhov twg, ces Kav Tsawb saib zoj nws rab ntaj poob li deb zog ntawm nws rau tom ib sab deb nkaus peb dag rau tom ntej. Kav Tsawb thiaj li nam ntxiag mus rau tom Kav Tsawb rab ntaj ua ciav mus yuav luag txog tod xwb, Kav Tsawb saib zoj ib co nplooj qhuav yaws zom pes zaws hauv tuaj mus nrov feeb, tiam sis Kav Tsawb ntsia yeej tsis pom dab tsi li ntag. Kav Tsawb thiaj li txav zog rau tom ntej mam li saib kiag no ua ciav tib rab ntaj laim mos nyoos hauv tuaj mus. Thaum Kav Tsawb pom kiag rab ntaj ntawd laim mos nyoos, Kav Tsawb mam li saib kiag lwg raws rab ntaj ntawd los mus rau saum no ua ciav pom sab tes zis zuag xwb. Nkawd ob kwv tij no mas txawj yaj los sis tias txawj cov khawv koob yaj ntag. Ces Kav Tsawb thiaj li teb ntxeev kiag kiv pes lees rau tom ntej, rab ntaj feeb dhau plaws rau sab saud. Kav Tsawb txawb ntua rau tom ntej mam li tig zog los ntsia ua ciav txawm sim ploj kiag rau twg ntu qhov twg lawm thiab ntag. Thaum no Kav Tsawb saib zoj rau tom nws ib sab ua ciav ib tug nyuam ceg ntoo luaj nkaus li tes tu tus yees tod los mus. Kav Tsawb thiaj li khoov zoj dhau plaws rau tom ntej dov lam rau tod. Thaum uas Kav Tsawb txav chaw kiag lawm ces nws li pom kiag rab ntaj laim txias los mus xwb. Ho yog tias koj sawv tib pob qhov qub xwb ces yeej tsis pom dab tsi li ntag, tiam sis yog koj txav chaw kiag ces yuav pom kiag rab ntaj ua ntsais daws los mus. Mas thaum no Kav Tsawb yeej nkag tsis tig rau Kav Tsawb rab ntaj li ntag, xav ze zog xwb ces twb pom tej ntsis khaub ntsis tsuag tu nrov nrheeb los mus. Thaum yav ntsis khaub ntsis tsuag ntawd tu nrov nrheeb ces twb yog rab ntaj ntawd los sis yog tias ob tug yeeb ncuab ntawd laim nkawd rab ntaj tuaj mus xwb ntag. Thaum no Kav Tsawb thiaj li zaum pliab kiag qis qis tib pob twj ywm. Kav Tsawb yeej paub hais tias nkawd nyob ze ze ntawm Kav Tsawb ib ncig xwb ntag. Tsuas yog hais tias tam sim no nkawd yaj lawm xwb mas Kav Tsawb thiaj ntsia tsis pom xwb, nkawd siv khawv koob ntim Kav Tsawb qhov muag lawm. Thaum no Kav Tsawb saib zoj rau tom nws ib sab Ua ciav pom cov nplooj qhua zuav zog rau hauv qab, Kav Tsawb mas paub hais tias ntawd yog sab ko taw lawm ntag. Kav Tsawb thiaj li teb dhia tau tuaj mus tuam nrov phooj rau ntawm qhov chaw uas cov nplooj qhua zuav zog ntawd tab tom ncaj rau tus kwv sab roob qhib, ua rau nws ntog nrov poog. Kav Tsawb mam li pom dheev nws tam sim, ces Kav Tsawb thiaj li ntsiab ntho tau nws xwb qwb thiab muab ntxeev kus, ntsiab ntho tau nws rab ntaj quav kiag rau nraum nraub qaum, ces nws rab ntaj poob nthav. Kav Tsawb thiaj li txais nkaus tau nws rab ntaj thiab muab coj los qiab kiag rau ntawm nws caj dab, tig hlo xam pes lees. Teb suam tam sim ntawd ua rau tus kwv caj dab ntshav txhuav ntsos, tog nrov poog txhos caug ntua, pov rawv caj dab, maj mam vau nrov poog kwj rwg nrim, ko taw ces nqa hlo, tuag tib pob zooj nyoos ntshav ntws puv tag ib cheeb tsam ntawd. Ces thaum no lauj, thaum Kav Tsawb muab tus kwv tua tuag lawm thiaj li ua rau tus tij laug nws chim siab heev, ua ciav tos Kav Tsawb nco xwb, rab ntaj twb nrov feeb rau Kav Tsawb nraub qaum. Kav Tsawb thiaj li tig hlo ua ntsais daws, tiam sis mas zam tsis dhau, rab ntaj teb qiab kiag Kav Tsawb lub tsho nraum nraub qaum ntuag kiag, ho lub hau ntaj los mus hlais kiag Kav Tsawb xub pwg ib qho. Kav Tsawb kiv pes lees dhau kiag rau tom ntej xuas zog yog ntshav lawm ntag. Thaum no Kav Tsawb twb tsis tau sawv tus, ua ciav txawm siv hnov nrov feeb rau Kav Tsawb nraub qaum los mus, Kav Tsawb khoov kiag dhau plaws, rab ntaj nrov feeb dhau plaws rau pem hauv ntej. Kav Tsawb tib laj rab ntaj uas nws khaws tau ntawd los mus rov tav, tiam sis nrov feeb dhau plaws xwb yeej tsis chwv dab tsi hlo li. Ua ciav txawm siv hnov nrov feeb rau Kav Tsawb nraub qaum, Kav Tsawb twb zam tsis tau dhau, rab ntaj twb tib teb ua nws Kav Tsawb lub tsho ntuag kiag saum xwb qwb los mus ti nkaus hauv duav no, ho rab ntaj txiav tib teb ua nws Kav Tsawb nraub qaum ces to ntshua ib kab tob nkaus li ob nti, ho ntev nkaus li ob dos. Tej ua nws Kav Tsawb ces nyom duav nkhaus cees ho quaj ntsaj qaws, ntsaj hlo ib suab, rhais kiag ob ruam rau tom ntej txhos caug ntua, xuas zog nraum nraub qaum ntshav li ntshav xwb ntag. Kav Tsawb sawv tsees tsis tau tus xwb, ua ciav twb nrov feeb tom Kav Tsawb ib sab tuaj mus, Kav Tsawb dhia kiag ntswj pes lees rau tom ntej, tiam sis rab ntaj twb tib teb ua nws Kav Tsawb sab ncej puab ris ntuag rhe, ho ko kiag ib kab tob nkaus li ib nti rau hauv, ntev nkaus li ib yag tes. Kav Tsawb kiv pes lees txawb ntua rau tom ntej, ua ciav tos Kav Tsawb nco, txawm siv nyob rau Kav Tsawb nraub qaum, Kav Tsawb tib txiav nws rab ntaj tuaj mus, tab sis thaum no twb rov qab yaj ntshis lawm thiab, nrov feeb dhau plaws xwb, npaum nkaus li txiav cua xwb tsis muaj dab tsi. Kav Tsawb mloog zoj, ua ciav txawm siv nyob rau Kav Tsawb nraub qaum, Kav Tsawb tig hlo los tab tom yuav luag laj nws rab ntaj xwb, ua ciav txawm siv nrov nrov feeb tuaj mus rau ntawm Kav Tsawb hauv siab, Kav Tsawb thaub qab ncho teb ua nws lub tsho ntuag kiag, teg rau ntawm Kav Tsawb ncos mis los mus rau hauv nws plab, ntuag ob kab sib txuas zaws, ntshav txuas ntsos, Kav Tsawb pom nkaus thaub qab ncho rau tom ntej, Kav Tsawb tig xav pes lees yeej tsis pom nyob qhov twg li ntag. Kav Tsawb saib zoj tsis tau, nws lub tsho ces ntuag tas khaub hlab tag, thaum no ntsia qhov twg los yeej tsis pom dab tsi li. Ces Kav Tsawb thiaj li muab Kav Tsawb lub tsho dua tsuag tsuag nrov rij rhej, tau kiag tib daim khaub hlab coj los pav zoj kiag rau ntawm Kav Tsawb qhov muag, qi kiag qhov muag lawm ntag. Kav Tsawb thiaj li xav zoj txog Zeej Yim tej lus qhia, thaum uas Zeej Yim thiab Kav Tsawb nkawd tseem ua ke yog ob tug tub hluas xwb es Zeej Yim tau qhia txog cov tub ntsuj li ntsa uas siv pob ntseg mloog xwb. Vim rau qhov hais tias cov tes taw tub ntsuj li ntsa mas yuav siv rau lub sij hawm tsaus ntuj ntau xwb, ces yuav tsum yog pob ntseg zoo heev mas thiaj li yuav paub hais tias yeeb ncuab ntaus li cas thiab nyob qhov twg yuav ntaus li cas tuaj mus. Thaum no Kav Tsawb tsuas pom tej xyoob nplooj ntoo lais mos nyoos xwb, tsis pom tus yeeb ncuab lawm. Ces xub muab lub qhov muag pav kiag kom ua yeej tsis hnov yeej tsis pom qhov twg li lawm ntag, es tsuas yog tig pob ntseg mloog lawm xwb. Kav Tsawb pav zoj kiag nws lub qhov muag, ces Kav Tsawb thiaj li tuav kiag rab ntaj tsa hlo rau tom ib sab, mloog twb ywm xwb ntag. Tsaus ntuj tsaus teb nti, tsuas yog hnov tus ntxhiab ntaj txias zias tom ib sab tuaj mus xwb. Kav Tsawb tib laj los mus thaiv nrov theeb tam sim ntawd, ces Kav Tsawb thiaj li teb tsuav ib ntaj tuaj mus thiab ntag. Teb zoo nkaus li hnov rab ntaj chwv kiag ib qho nqaij, mas cov neeg cov tub tua ntaj uas txawj txawj siv ntaj lawm, rab ntaj txiav raug dab tsi, txawm yog hais tias nws tsis pom los nws yeej paub thiab yeej mloog tau. Thaum no Kav Tsawb hnov thaub qab ncho hov nplooj qhuav nrov zig zuag rau tom ntej yaj ntshis lawm thiab ntag. Kav Tsawb paub hais tias raug lawm lauj. Ua ciav tam sim ntawd hnov txias zias nraum Kav Tsawb nraub qaum ho rab ntaj lub suab ntaj nrov seeb los mus. Kav Tsawb zaum kiag qis hauv thiab laj nws rab ntaj hauv tav toj ntsim tuaj mus rau saud teb nrov xyuv uas nws dhau plaws rau sab pem. Hnov kiag tej lub suab quaj tuag lawm quaj tuag luab ho thaub qab ncho thiab tshee hnav nrov zig zawg zig zawg rau puag tim tsob ntoo, teem kiag nrov toog rau tim tsob ntoo ho nplooj qhuav zeeg tsaws. Thaum no Kav Tsawb thiaj li daws kiag nws txoj hlua ntawm qhov muag, hle hlo tau nws txoj phua uas npog qhov muag ntawd. Kav Tsawb mam li saib zoj zaum tib pob rau tim ib lub hauv paus ntoo hov, plab ces ntuag tas, rab ntaj ces txhos nrheev rau ntawm ib sab xwb. Nws muaj cov txuj ua txawj yaj no tiam sis mas hais txog kev ntaus tua ntaj tsis tshaj li thiab piv tsis tau Kav Tsawb hlo li. Kav Tsawb thiaj li nam ntxiag mus sawv kiag rau pem nws hauv ntej. Thaum no nws ces txog siav qhi ho tshuav txoj sia lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj twb yog Hmoob xwb thiab los sav, vim li cas thiaj li ntxeev siab mus tuaj Suav liab tog? Koj tus ntawm ko nyob los hnyav av rau daim av Hmoob no xwb. Kav Tsawb tsa hlo nws rab ntaj, ces thaum no tus neeg phem uas yog tus tij laug ntawd thiaj li luag nrov nrov thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, txawm yog koj yuav muab kuv tua tuag los kuv twb tau tshaj xov mus rau txiv huab tais Lij Feeb Toom lawm. Zaum no nws yuav tsum tuaj, tuaj npaum nkaus li kob nag uas ntws saum ntuj los ntag. Txhua leej txhua tus yuav paub hais tias Maum Nyaj Lwj tsis tau tuag. Zaum no Maum Nyaj Lwj txoj sia ces yuav yog ib qho nuj sua plig rau cov tub tua ntaj. Ho ho ho, zaum no txiv huab tais Maum Nyaj Lwj yuav tsum tuag. Kav Tsawb thiaj li hais tias tsis muaj hnub uas txiv huab tais Lij Feeb Toom yuav paub txog, tsis muaj ib yam dab tsi yuav khiav dhau hauv ciam teb no mus. Koj tsis txhob txhawj xeeb txog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj. Thaum no ces tus neeg phem ntawd thiaj li hais tias, txawm yog hais tias koj cov tub rog yuav zov tuab thiab ntom npaum nkaus cov ntsia kws los, tsab xov uas kuv tso mus ntawd ya puag saum nruab ntug lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li paub kiag lawm hais tias nkawd tau tso noog ya mus xa xov lawm xwb. Ces Kav Tsawb thiaj li teb ntag uas nws tus tub rog ntawd tuag kiag ntawm chaw. Thaum no Kav Tsawb mam li thaub ncho pheeb kiag rau tim ib tsob ntoo, tib tug txog siav qhi, nws mam saib kiag rau nws ib ce, mas twb tua twb ntuag tag, nqaij to tshee niag kab ntshav li ntshav lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li txheev kiag nws txoj khawv koob cheem roj cheem ntshav thiab foob nqaij kom nqawm tuaj. Ces tib pliag zoj ntshav thiaj li qhuav zog, ho Kav Tsawb tej qhov txhab los thiaj li qhuav zom zaws. Nws kuj tsis tau nqawm kiag tam sim, tiam sis tej ces kaum ces pib nqawm, lub qhov txhab loj pib me tuaj. Kav Tsawb thiaj li khiav raws Zeej Yim qab tuaj mus lawm thiab. Thaum no nyob li ntawd Zeej Yim nws tuaj txog ntua rau ntawm ciam teb, ces Zeej Yim thiaj li nres zog tig xam pes lees rau hauv plawv zoov saum tej ntsis ntoo, mas ntsiag to yeej tsis muaj ib tug kab tug noog quaj hlo li. Thaum no Zeej Yim paub hais tias txog qhov chaw uas cov tub rog zov lawm ntag, mas cov tub rog no yog hais tias tawm sab nraud lawm, lawv yuav tsis txais lus txib ntawm leej twg. Tom qab lawv txoj hauj lwm tiav lawv mam los ceeb toom rau tus thawj coj xwb. Yog hais tias leej twg nam tuaj txog lawv qhov chaw uas lawv ua hauj lwm ces lawv yuav tsis zam hlo li. Tab txawm hais tias ntawd yog tus thawj coj uas txib koj kiag thiab ntiav koj tuaj kiag los lawv yuav tsis lees paub, vim rau qhov hais tias tus thawj coj ntawm cov tub rog no thiaj li yog tib tug uas tau txais lus txib xwb, ho dua li cov tub rog uas tuaj zov tag nrho tsuas yog ua raws li tus thawj coj tau txib xwb. Ces txhais tau hais tias lawv tsis paub hais tias leej twg yog tus ntiav lawv hlo li, tsuas yog ua raws li tus xib fwb loj hais xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li paub kiag lawm hais tias txog qhov chaw lawm ntag. Zeej Yim thiaj li thau kiag tau ib daim ntaub liab coj los pav kiag rau ntawm taub hau. Mas daim ntaub liab ntawd yog daim ntaub uas Zeej Yim tau txib ua ntej lawm hais tias yog leej twg tuaj txog qhov chaw no khi daim ntaub liab lawm, ces kom cov tub rog tsis txhob ua li cas rau. Thaum no ua ciav Zeej Yim khi tsuag tsuag rau saum nws taub hau, Zeej Yim mam li saib kiag rau saum tej ntsis ntoo, ua ciav pom dhia dub lug dub lug npaum nkaus li cuam txais ntoo ploj kiag rau tom ib tug ntoo, tshwm plaws rau tom ib tug ntoo xwb. Tos nco ua ciav vwj vwj toog txawb ntua rau ntawm Zeej Yim hauv ntej. Ua ciav txawm sis nrov vij vwj txawb ntua nrov ti toog rau nram qab thiab ntag. Peb leeg lawv maj mam sawv tsees pem Zeej Yim hauv ntej. Thaum no Zeej Yim saib zoj yog peb tug tub rog li ntsa. Ces tus uas sawv tuaj rau pem hauv ntej thiaj li hais tias, Koj tuaj ntawm no yog muaj dab tsi? Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tuaj vim yog kuv xav pom hais tias seb nej ua hauj lwm cas xwb, vim rau qhov muaj ob pab neeg khiav los mus, ib pab yog kuv pab, ib pab yog yeeb ncuab. Kuv thiaj xav paub hais tias seb ob pab neeg no los puas tau txog rau ntawm qhov chaw no xwb. Ces tus tub rog Li Ntsa uas sawv pem ua ntej thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, txawm yog yeeb ncuab thiab yog txheeb ze los, yog los txog qhov chaw no lawm yeej yuav tsis dim. Thaum peb tau txais lus txib lawm, peb yuav tsum ua raws li xwb. Yog li no koj cia li rov qab, thaum twg peb li hauj lwm tiav lawm, peb yuav los ceeb toom rau koj. Thaum no ces Zeej Yim paub lawm hais tias txawm yog nws txiv los txog no los lawv yeej yuav tsis zam thiab. Ces thaum no tus tub rog Li Ntsa thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, tiam sis ua ntej ntawd peb tus thawj coj hais tias kom nqa qhov khoom no los rau koj. Nws thiaj li thauj kiag ntawm ntiaj tsho los yog tib tug nquab, tus nquab uas tsis muaj taub hau lawm. Thaum tus nquab no ya los mus hla ciam teb, ces cov tub rog Li Ntsa thiaj li cuam hnub qub tuaj mus teb ua nws lub taub hau tu nrho. Cov tub rog Li Ntsa no mas ua hauj lwm ntom kawg nkaus. Thaum tau txais lus ceeb toom los sis lub feeb pob liab uas ncho pa liab ploog ceeb toom los mus lawm, twb tsis hais tib neeg xwb, txhua txhua yam uas muaj txoj sia yuav luag mus hla ntawm ciam teb no yeej tsis tau. Txawm yog tsiaj, yog neeg los yuav tsum tuag xwb. Zeej Yim thiaj li saib zoj, yog tus nquab tsis muaj taub hau thiab nyob rau ntawm tus nquab txhais ko taw muaj ib lub thi ntsaws tau ib nplooj ntawv kauv kauv rau ntawd. Zeej Yim thiaj li muab nplooj ntawv ntawd lauj hlo coj los nthuav saib. Ntawm nplooj ntawv ntawd sau tshiab khiv hais tias Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob. Thaum no Zeej Yim paub kiag lawm hais tias cov yeeb ncuab uas tuaj no lawv tsis yog yuav rov qab mus xa xov, tiam sis lawv xa xov rau huab rau cua rau nas noog los mus lawm xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias zoo kawg nkaus li, kav tsij ua nej txoj hauj lwm mus ntxiv ntag. Ces Zeej Yim thiaj li rov qab los mus, tiam sis nws yeej tsis pom nws txiv hlo li, xyov yog nws txiv los mus dua qhov twg lawm. Thaum lub sij hawm uas Zeej Yim nws tau txais tus nquab los sis yog tus noog xa xov los ntawm peb tug tub ntsuj Li Ntsa ntawd uas nws txib kom tuaj zov rooj vag, mas tag nrho cov tub rog zov rooj vag ntawm no puav leej yog tib co tub ntsuj los sis tib co tub rog tshwj xeeb uas yog cov tub rog Li Ntsa no xwb. Cov tub rog ntawm no mas tau txais lus txib txheej siab kawg nkaus los ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob kom cia li tuaj mus zov. Qhov zov ntawm no mas tiag tiag lawm kuj tsis zov ciam teb, tiam sis mas nws yog tuaj mus zov Zeej Yim niam lub ntees tuag los sis yog hais tias niam huab tais Maum Nyaj Lwj lub ntees tuag. Sawv daws yuav saib ntsoov txoj kev hla mus los tsis txhob pub kom cov neeg sab nraud nkag los tau thiab cov neeg sab hauv no tawm mus tau. Tiam sis yog thaum twg lub foob pob liab tawg kiag lawm, thaum ntawd yog lub sij hawm uas cov tub rog no yuav ua hauj lwm kom nruj tshaj li qhov qub lawm peb npaug. Thaum no mas twb tsis hais yuav pub ib tug neeg twg hla dhau mus los xwb, daim nplooj qhua kiag los twb tsis pub kom poob dhau rau ciam teb sab tod. Mas hais txog cov tub rog Li Ntsa no txoj hauj lwm, tsis tas Zeej Yim yuav hais dab tsi ntau, lawv yeej paub lawv zoo zoo lawm. Twb vim yog li no, Zeej Yim thiaj li xa xov nrawm tuaj mus rau nws tus tij laug uas yog Vwj Loov Thaij los sis yog txiv huab tais Vaj Hmoob kom cia li nrhiav ib co tub rog tshwj xeeb tuaj mus pab nws. Zeej Yim yog ib tug txiv huab tais me rau ib lub nroog xwb, tiam sis nws tau txais lub luag hauj lwm loj kawg nkaus, ntawd ces yog tiv thaiv hauv tshuaj koob muag tsuam. Ces qhov hauj lwm zaum no thiaj li xam tau hais tias tsis yog Zeej Yim qhov xwb, tiam sis nws yog ib qho hauj lwm ntawm sawv daws. Vim Zeej Yim tau ua yuam kev tsim tau hauv tshuaj koob muag tsuam nyob rau lub nroog Ceeb Tsheej. Thaum lub sij hawm uas Zeej Yim tsim hauv tshuaj koob muag tsuam ntawd yog hais tias Zeej Yim txiv huab tais Maum Nyaj Lwj xeev los mas nws yeej tsis pub rau Zeej Yim tau tsim li ntag. Tiam sis vim yog nws tshuav txoj sia thiab tseem tshuav txoj pa lawm xwb. Thaum Zeej Yim cawm tau nws txiv los nws txiv thiaj li rov qab thov tuag zaum ob. Vim paub hais tias yog muaj hauv tshuaj koob muag tsuam ntawd nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ces neeg yeej yuav ua tsov ua rog, yuav muaj nqaij ntuag ntshav nrog, yeeb ncuab yuav ntws plaub ceg kaum ntuj tuaj mus, npaum nkaus cov nag poob saum ntuj los. Zeej Yim txiv huab tais uas yog Maum Nyaj Lwj thiaj li txiav txim siab hais tias cia rau nws tuag raws li nws tus kab mob mus, kom txhob muaj neeg paub hais tias Zeej Yim nrhiav tau hauv tshuaj ntawd coj los cawm Zeej Yim txiv ciaj rov qab los. Ces txij li thaum ntawd los Zeej Yim thiaj li tau txais lub luag hauj lwm uas tiv thaiv kom txhob muaj neeg paub hais tias muaj hauv tshuaj ntawd nyob rau hauv ntiaj teb no. Tab sis txawm twb npaum li ntawd los yeej tseem tshuav coob leej ntau tus ntseeg hais tias Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob. Vim thaum tom qab uas Maum Nyaj Lwj tuag tas, Maum Nyaj Lwj peb lub ntxa uas hais tias yog Maum Nyaj Lwj lub ntxa ntawd raug khawb tag nrho. Tiam sis cov cev tuag uas nyob rau hauv cov ntxa ntawd ntseeg lawm hais tias yuav tsis yog Maum Nyaj Lwj li. Ces los txog ntua thaum lub sij hawm uas niam huab tais Maum Nyaj Lwj tau tag lub neej txoj sia, thaum no txiv huab tais Zeej Yim paub hais tias tshuav coob leej ntau tus huab tais uas ntseeg hais tias nws txiv tseem muaj txoj sia nyob, ces nws thiaj li tau siv lub tswv yim tiv thaiv kom zoo tshaj plaws tsis txhob pub tej no nrov ib lwm ntxiv lawm. Vim Zeej Yim paub zoo hais tias nws txiv Maum Nyaj Lwj thiab nws niam Maum Nyaj Lwj nkawd thaum nyob ua neej nyob mas sib hlub heev. Tom qab nws txiv tuag tas, nws niam yeej tseem nyob rawv ntawm lub roob no tos. Vim yog niam huab tais Maum Nyaj Lwj xav hais tias ntshe Maum Nyaj Lwj tuag lawm tiag tiag no, txhua leej txhua tus sawv daws puav leej ntseeg li ntawd tib yam nkaus. Vim yog Zeej Yim tsis yog hais tias yuav dag lwm tus txiv huab tais sab nraud los sis dag cov yeeb ncuab xwb, tiam sis nws yeej loj xov dag tag nrho txhua txhua tus neeg uas nyob hauv vaj loog no tib si, tsis pub rau ib tug twg paub hlo li, tsuas yog Zeej Yim tib leeg xwb thiaj li paub. Cov neeg cov tub rog me uas nrog Zeej Yim nqis tes ua txoj hauj lwm no los Zeej Yim yeej muab tua pov tseg tas, txhawm rau qhov kaw sawv daws li tej qhov ncauj. Mas peb ua tib neeg nyob yog koj tsis dag tsis txhob dag, yog koj yuav dag, koj yuav tsum dag kom tau koj tus kheej ua ntej, mas koj thiaj yuav dag tau lwm tus. Tiam sis peb ua tib neeg nyob rau ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav npog mus tau ib txhis. Txog thaum kawg ntxhais huab tais Ntshiab Si kuj rov qab tau pom nws txiv, tau paub hais tias nws txiv tseem muaj txoj sia nyob. Tiam sis ntawd tsis yog ib qho xov xwm zoo hlo li, vim yog Ntshiab Si tab tom qhia rau yeeb ncuab paub hais tias Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob tib yam nkaus thiab. Thaum no lauj, Zeej Yim os, nws tuav rawv tus noog ntawm sab tes thiab nyeem rawv tsab ntawv ntawd. Thaum Zeej Yim nyeem tag nrho nws thiaj tsa zoj qhov muag mus noog rau peb tug tub rog li ntsa ntawd hais tias, nej puas saib, puas tseem tshuav lwm yam ntxiv lawm thiab? Tus thawj tub rog li ntsa thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais Zeej Yim, koj tsis txhob poob siab. Txij li thaum peb tau txais lus txib thiab lus ceeb toom los ntawm koj lawm, twb tsis hais yam muaj txoj sia, twb tsis hais tej tib neeg tej tsiaj, daim nplooj qhua kiag xwb los twb tsis pub kom poob dhau rau ciam teb sab tod thiab sab tom no. Zeej Yim thiaj li hais tias zoo kawg nkaus. Tab sis tam sim no tsis paub hais tias ob tug yeeb ncuab ntawd khiav los mus txog rau qhov twg lawm. Kuv tau tso rau txiv huab tais Kav Tsawb ua tus mus raws nrhiav lawm. Mas tam sim no Kav Tsawb tau yog ib tug txiv huab tais nyob rau lub nroog Roob Zeb Quav Poj lawm thiab. Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd tsis yog tub huab tais thiab thawj tub rog lawm, tiam sis ob leeg puav leej yog huab tais tib yam nkaus thiab yog yawm yij yawm dab lawm xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hais txuas ntxiv hais tias, ho nyob li ntawm kuv txiv thiab nws tus mej zeeg tsis paub hais tias khiav los rau qhov twg lawm. Yog li no, kuv xav kom nej ceev faj kuv txiv thiab zam rau kuv txiv puas yuav tau. Ces ob tug tub rog li ntsa thiaj li hais tias tsis tau txiv huab tais. Tsab xov ntawm lub paj feeb pob liab yog tsab xov uas siab kawg nkaus, zoo tas li txiv huab tais Vaj Hmoob ib lo lus txib uas yog lo lus txib kawg nkaus lawm. Yog thaum lub paj feeb pob liab tawg lawm, thaum no yuav tsis muaj leej twg los txwv los txiav tau peb lawm. Peb yuav tsum ua peb txoj hauj lwm kom kawg. Txawm yog muab txoj sia los pauv los peb yuav tsis tsum. Qhov zoo tshaj ces koj kav tsij nrhiav kom tau koj txiv ua ntej, thaum uas koj txiv yuav los hla rau ntawm ciam teb no xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, tiam sis kuv yog txiv huab tais na, kuv txib li cas yuav tsum yuav li ntawd. Tus tub rog li ntsa thiaj li thaub qab kiag ib ruam thiab hawm zoj, ces nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, thov txim ntau txiv huab tais, peb tsis yog txais lus txib los ntawm koj, peb raug txais lo lus txib uas siab thiab tshwj xeeb tshaj ntawd los ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob lawm. Ces tam sim ntawd ua ciav maub nrov zuj zuag nrov tuaj txog ntua tshwm plaws ntawd, Zeej Yim tig hlo saib ua ciav yog Kav Tsawb. Thaum no peb tug tub rog li ntsa twb thau hlo ntaj nrov seeb tam sim ntawd lawm, thiaj li twb rub kiag cov ntaub npog ntsej muag coj los looj tag nrho. Zeej Yim thiaj li tsa hlo tes thaiv thiab hais tias, tos me ntsis tso, ntawm no tsis tau yog ciam teb, tseem tshuav li peb lub qua tsev tom ntej, thiab no los yog kuv tus yawm yij xwb. Cia li txo nej cov ntaj tam sim no. Ces cov tub rog li ntsa thiaj li rov qab muab cov ntaj ntsaws zom zaws rau hauv hnab. Thaum no Zeej Yim thiaj li noog rau Kav Tsawb hais tias, yawm yij, zoo li cas xwb? Kav Tsawb thiaj li hais tias, kuv raws tau ob tug yeeb ncuab ntawd lawm, kuv twb muab nkawd tua tuag tas, nkawd yog Hmoob xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Hmoob xwb no los? Ua tib neeg nyob cas lub siab yuav tsis tiaj tsis tus, pom nyiaj ntau ces lub cev lub siab ntsws cia li qaij qaug mus rau pob nyiaj lawm. Tsis tuav kev ncaj ncees, tsis hlub tsis tshua txog yus haiv neeg. Cov neeg zoo no tuag lawm los zoo. Ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, tiam sis dab laug, kuv caum tau qeeb zog lawm, nkawd twb tso xov mus ua ntej lawm. Ua ntej thaum uas tus yeeb ncuab yuav tuag nws tau hais rau kuv hais tias nws tau tso xov rau tus noog ya mus ua ntej lawm, txawm yog cheem los yeej cheem tsis tau. Thaum no Zeej Yim thiaj li cev hlo tus noog rau Kav Tsawb. Kav Tsawb saib zog ua ces yog tus nquab tiag. Thaum no Zeej Yim thiaj li muab kiag daim ntawv rau Kav Tsawb saib, ces Kav Tsawb tau nyeem kiag tsab ntawv, Kav Tsawb thiaj li poob siab nthav, tiam sis kuj zoo siab kawg nkaus. Kav Tsawb thiaj li hais tias, no yog cov tub rog li ntsa li txawj tes los? Zeej Yim thiaj li hais tias, yog, lawv tuav kev cai, tuav hauj lwm nruj kawg nkaus. Tab txawm yog daim nplooj qhuav xwb los twb tsis pub koj poob dhau rau ciam teb sab tod thiab sab tom no. Lawv thiaj li tua tau tus nquab ntawm ko lawm. Kav Tsawb thiaj li luag kiag ob suab thiab hais tias, zoo kawg nkaus. Ua yog li ntawd dab laug, koj nrhiav puas tau txiv huab tais Maum Nyaj Lwj? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, qhov ko ntag yog qhov kuv tseem tab tom txhawj xeeb no. Zeej Yim thiaj li hais rau ob tug tub rog li ntsa ntawd hais tias, ua li no, cia neb mus hu neb tus thawj coj los ntsib kuv tam sim no. Ces tus tub rog li ntsa thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais. Tam sim ntawd peb tug tub rog li ntsa thiaj li rov kiag rov qab peb ntxees rau nram hav, ces txawm ploj zog rau nram cov hav ntoo lawm. Ua ciav pom ob peb daim nplooj qhuav zeeg daj vog xwb, ntoo co nto, ces pom txais ntoo dub lus dub lus rau puag tom ub lawm. Tib pliag zoj tsis ntev li haus tag ib tsab luam yeeb xwb, ua ciav pom poob peb daim nplooj daj yuj lias los rau ntawm Zeej Yim xub ntiag. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, nws los txog lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, leej twg? Zeej Yim thiaj li hais tias, tus xib fwb ntawm pab pawg tub rog tub ntsuj li ntsa no. Thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo rau nram nws nraub qaum, ua ciav twb sawv tib pob dub nciab nrad lawm, ces khaub ncaws mas yeej npog dub nciab ti nkaus saum taub hau. Thaum ob leeg sib pom dheev, ces Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd thiaj li tsa zoj tes ib nyuag hawm zog, ho tus xib fwb li ntsa los thiaj li tsa zog nws sab tes los ib nyuag hawm zog thiab. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li tau hais rau tus xib fwb no hais tias, xib fwb, zaum no ob tug yeeb ncuab twb tuag lawm, tab sis tseem tshuav kuv txiv yuav los mus hla rau ciam teb, yog li no thov koj tso kev. Thaum no tus xib fwb thiaj li hle kiag nws lub koos mom. Zeej Yim lawv yeej tsis tau pom dua tus xib fwb li ntsa no dua, mas tus xib fwb li ntsa no yog ib tug xib fwb li ntsa uas laus heev lawm, hwj txwv twb kom nyo dawb paug ti nkaus nram hauv siab, ho plaub hau los dawb paug ti nkaus nram xub pwg. Tab sis lub ntsej muag kuj tsis tau ntsws kom los mus phim cov plaub hau thiab. Tiam sis ntsia raws li cov plaub hau dawb lawm mas tus xib fwb no ntxig li yuav laus heev lawm. Thaum pom dheev, ces Kav Tsawb thiab Zeej Yim nkawd ob leeg thiaj li txhos caug ntua tam sim thiab hawm zog. Tus xib fwb no yuav tsum yog ib tug txwj laus neeg uas muaj hnub nyoog paub siab paub qis, paub ntau tsav ntau yam heev. Txawm yog huab tais los yeej tsim nyog huab hwm rau nws txoj kev txawj kev ntse lawm. Ces Zeej Yim thiaj li nyuaj tsa tes hawm zog thiab hais tias, xib fwb, kuv yog tus txiv huab tais Zeej Yim Kav Tswj lub nroog Ceeb Tsheej, ho no yog kuv ib tug yawm yij, yog tus txiv huab tais Kav Tswj lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Wb ob leeg puav leej tsis tau pom dua koj, uas yog li ntawd, koj lub suab npe hu li cas thiab koj yog leej twg tiag? Thaum no tus xib fwb li ntsa no thiaj li hais ua tib tug txhav nroj txhav nrees rau Zeej Yim nkawd hais tias, kuv lub npe tiag tiag hu ua Khav Yos Xwm Dam. Kuv yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ib tug qub swm phooj ywg uas thaum ub loj hlob thiab kawm txuj los ua ke nyob rau lub roob Phu Ci Mas hauv lub teb chaws Zij Pees. Thaum ntawd kuv thiab Vwj Xeeb Pov wb yog ob tug tub kawm Xamurais uas txuj sib nrawg thiab siab tshaj plaws ntawm ib tsoom phooj ywg. Tab sis tom qab paub hais tias nyob rau hauv lub tsev kawm tsis muaj kev ncaj ncees thiab tsis tas li ntawd cov tub rog Xamurais los haj tseem raug ntiav mus ua phem rau cov neeg txom nyem tau tib yam nkaus. Vwj Xeeb Pov tsis txaus siab rau tej ntawm no, nws thiaj li tau yaum kom wb ob leeg tawm hauv lub tsev kawm los mus. Tiam sis kuv tus xib fwb ua zoo rau kuv ntau yam, kuv thiaj li tso tsis tau nws tseg. Tab sis txawm li ntawd los Vwj Xeeb Pov kuj yog kuv ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws, kuv thiaj li tau pab txoj hauv kev rau Vwj Xeeb Pov tau khiav dim los mus. Tom qab ntawd kuv rog rau txim nyob rau hauv lub tsev kawm tau peb lub xyoos. Raws li txoj kev cai ntawm cov tub kawm Xamurais, kuv kuj tsis raug tua pov tseg, tiam sis raug ntiab tawm hauv lub tsev kawm thiab tsis muaj cai yuav los ua ib tug tub rog Xamurais ntxiv. Txawm li ntawd los kuv kuj yeej tsis khuv xim vim rau qhov kuv tsis muaj txoj kev ntseeg thiab txoj kev txaus siab rau cov tub rog Xamurais ntxiv li lawm txij li hnub ntawd los. Tiam sis vim yog lub suab npe ntawm txoj kev muaj txuj siab nyob rau saum lub tsev kawm Xamurais thiaj li ua rau cov li ntsa tsis txaus siab rau kuv. Muaj ib hmo kuv thiaj li raug nyiag mus rau ib lub tsev kawm tub ntsuj li ntsa uas kuj tsis yog ib lub tsev kawm loj luaj twg, txhawm rau qhov yuav raug xa mus rau lub tsev kawm loj thiab coj mus txiav caj dab pov tseg ntawm ib tsoom tub ntsuj li ntsa. Hmo ntawd kuv thiaj li txiav txim siab muab cov tub ntsuj li ntsa, cov tub rog li ntsa thiab cov xib fwb nyob rau lub tsev kawm ntawd tua tuag tag nrho, suav tag nrho cov tub kawm thiab cov xib fwb nyob rau lub tsev kawm ntawd yog 32 leeg. Ces kuv thiaj li tau teeb tsa kuv tus kheej ua tus xib fwb loj nyob rau hauv lub tsev kawm tub ntsuj li ntsa ntawd, thiab mus ceeb toom rau pem qhov chaw loj ntawm pab pawg li ntsa. Txij thaum ntawd los kuv tau hloov dua npe tshiab thiab ua lub neej tshiab los mus. Qhov tseeb tiag lawm kuv tsis yog kawm tiav tub ntsuj li ntsa, tiam sis kuv kawm tiav Xamurais los ib yam li nkaus txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab. Tom qab kawm tiav Xamurais tau peb lub xyoos tom qab, kuv tig los kawm tub ntsuj li ntsa. Tiam sis txawm yog kuv yuav kawm dab tsi lawm los txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev nyob nyab xeeb ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws puav leej yog lub hom phiaj ntawm kuv thiab Vwj Xeeb Pov wb ob tug kwv tij kwv npawg los tas li. Koj hais tias kom kuv zam kev rau koj txiv mus tom ntej, tiam sis kuv qhia rau koj paub hais tias kuv tuaj ntawm no tsis yog hais tias kuv tau txais lus txib ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob es kuv tuaj, tiam sis kuv yeej muaj kuv lub hom phiaj uas yuav tuaj ntawm qhov chaw no. Hauv tshuaj kub muag tsuas yog txoj kev kub ntxhov, yog ib lub pob zeb nyob rau hauv nrog cev uas yuav tau muab tshem tawm. Yog koj txiv txhob yog tij laug Vwj Xeeb Pov ib tug me kwv, ces tav no kuv twb muab koj txiv tua lawm. Tam sim no kuv yuav tso koj txiv mus, tiam sis tom ntej no tsis paub hais tias kuv yuav hloov kev xav thaum twg, vim rau qhov hais tias yog koj txiv tseem nyob ces zoo yam li lub fwb pob uas yeej npaj yuav tawg tau txhua lub sij hawm. Thaum hnov dheev li no ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav, tiam sis hais txog kev cai li ntsa los Zeej Yim yeej paub zoo. Tus xib fwb Khas Yau Xwm Dam, nws muab Vwj Xeeb Pov hu ua tij laug, txhais tau hais tias kev nrag txuj nws yeej swb Vwj Xeeb Pov lawm. Txiv huab tais Maum Nyaj Lwj los Zeej Yim yeej ntseeg tau hais tias txuj yeej sib nrawg nrog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov xwb thiab. Txawm yog hais tias ib hnub twg xib fwb Khas Yau Xwm Dam yuav hloov siab lawm los hnub ntawd mam li tham rau tom qab. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li tau noog rau tus xib fwb Khas Yau Xwm Dam ntawd hais tias, Xib fwb, koj xav hais tias kuv txiv cov ntshav yuav coj mus ua tau hauv tshuaj kub muag tsuas tseeb tiag los? Thaum no tus xib fwb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Thaum ub muaj ib pab pawg tub ntsuj tshwm xeeb, tsim muaj tau ib phau ntawv qhia txog kev ceev hauv tshuaj kub muag tsuas ntawd los ntawm kev siv ntshav twj kum thiab lub pov zaj ntsuab, thiab tseem tshuav ntau yam uas yuav tsum tau siv, tiam sis kuv tsis paub hais tias phau ntawv ntawd puas yuav siv tau tseeb tiag. Qhov uas yuav muab koj txiv cov ntshav coj mus txo ceev ua hauv tshuaj kub muag tsuas ntawd, kuv tsis paub hais tias puas yuav tshwm sim tau, tiam sis ntsia raws li koj txiv lawm, yog ib qho uas tshwm xeeb tshaj plaws, laus neej li no kuv yeej tsis tau pom dua li. Hais li tij laug Vwj Xeeb Pov hais ntawd, mas koj txiv yuav yau nws tsis ntau xwb. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias ib tug tib neeg hnub nyoog 70 tawm xyoo es yuav muaj zog ntso, lub ntsej muag plhu du dais, plaub muag plaub hau mas npws loo dub nciab xwb. Zeej Yim, yog hais tias ib hnub twg koj txiv tus kheej yuav tsim koj muaj teeb meem kev kub ntxhov rau lub teb lub chaw, txawm koj yog nws tus tub los koj yuav tsum xav txog ntawm lub teb chaws ua ntej thiab txiav txim siab kom loj tua kom tau koj txiv, thiab muab hlawv kom ploj hauv lub ntiaj teb no mus. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, xib fwb, koj yuav kom kuv tua kuv txiv no los? Ces ua ciav tam sim ntawd txawm muaj kiag ib lub suab teb ntua nram qub qab tuaj hais tias, yog lawm. Yog hais tias kuv muaj txoj sia nyob es yuav tsim muaj teeb meem rau tej niam txiv laj mej pej xeem, thiab tsis muaj kev kub ntxhov yuav muaj nqaij ntuag ntshav nrog, ces xwm cia rau kuv tuag mus yuav zoo dua. Thaum no Zeej Yim nkawd thiaj li sawv tsees, ces tus xib fwb thiaj li txav zog rau tom ib sab ua ciav nyob rau nram qub qab yog Maum Nyaj Lwj thiab Dheev Mam nkawd. Thaum Zeej Yim nws pom dheev nws txiv tam sim no tseem hluas tshaj li tus qub thaum ub uas Zeej Yim tau muab ntim rau hauv lub hleb tso rau dej tshoob mus lawm. Ntsia Maum Nyaj Lwj ces ntxim li tseem yuav yau Zeej Yim lawm xwb thiab. Tiam sis vim Maum Nyaj Lwj yog nws txiv, ces Zeej Yim thiaj li tseem cim tau Maum Nyaj Lwj xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv txiv, yog koj tiag los? Tus xib fwb thiaj li hais rau Zeej Yim nkawd hais tias, koj txiv los ntsib kuv ua ntej thaum uas neb tuaj ntsib kuv lawm. Kuv yeej xav hais tias cia kuv muab koj txiv tua, tiam sis qhov teeb meem ntawm no twb ho ntsiag lawm thiab. Koj txiv los yeej zoo tas li kuv ib tug kwv, kuv thiaj li cia nws muab txoj sia. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li teb ntua hais tias, qhov teeb meem no nws tsis tau ntsiag zoo li no. Rov qab qees nws tab tom nrov ncha loj thiab sai tshaj li qhov qub. Zeej Yim thiaj li hais tias, koj ntaus nqi tau li cas kuv txiv? Tam sim no peb twb muab cov yeeb ncuab uas tuaj nkaum nyob rau hauv peb lub vaj loog no tua tuag tas lawm. Tsis tas li ntawd los tus noog uas xa xov twb nyob ntawm kuv tes no, tsab ntawv nyob ntawm no. Tsis muaj leej twg paub txog tej teeb meem no lawm, peb twb muab npog tag lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, ob tug tub sab, ob tug tub rog uas tuaj zais mloog tej teeb meem no, txawm yog hais tias nkawd yuav rov qab mus txog rau nraum txiv huab tais Lis Feeb Toom lub nroog los nkawd yeej yuav mus ceeb toom. Ho txawm yog hais tias nkawd tsis rov qab mus lawm los yeej yog nkawd ceeb toom rau txiv huab tais Lis Feeb Toom tib yam nkaus. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li poob siab nthav, Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv txiv, koj ntaus nqi hais tias yog tsis pom nkawd ob tug no rov qab mus lawm, txhais tau hais tias nkawd paub qhov tseeb es peb muab nkawd tua lawm no los? Maum Nyaj Lwj hais tias yog lawm. Tam sim no tej teb chaws no tsis tseem ceeb npaum li kuv txoj sia. Txiv huab tais Lis Feeb Toom saib kuv tej roj ntsha, saib kuv txoj sia no tseem ceeb tshaj plaws. Nws yuav tsum tso ob tug tub rog uas nws ntseeg siab thiab tshaj lij tshaj plaws tuaj xwb. Ob tug tub rog no yuav tsum rov qab xwb, yog nkawd tsis tuag, thiab nkawd yuav tsis cia kom leej twg paub li hais tias nkawd yog cov tub rog zais tuaj, ces nkawd thiaj li yuav tsum yog ob tug tub rog Hmoob xwb uas thiaj li yuav tsis muaj leej twg paub txog. Thaum uas nkawd tsis rov qab lawm, txhais tau hais tias nkawd paub qhov tseeb lawm. Thaum no Lij Feev Toom yeej yuav paub, li cas los Lij Feev Toom yeej yuav tua ua rog. Yog li ntawd ces xum cia rau kuv tuag xwb, kom plaub ntug tag. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau nws txiv hais tias, kuv txiv, yog vim li cas Lij Feev Toom thiaj li yuav ntseeg hais tias ob tug tub rog no yuav khiav rov qab mus ceeb toom rau nws xwb? Nkawd yog Hmoob xwb, es vim li cas Lij Feev Toom thiaj yuav ntseeg tau hais tias nkawd yuav tsis ntxeev siab rau Lij Feev Toom no? Yog hais tias nkawd tsis rov qab mus kuj yuav tsis tau txhais hais tias Lij Feev Toom yuav ntaus nqi hais tias nkawd paub qhov tseeb hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob. Tej zaum kuj yuav muaj lwm lub ntsiab lus faus rau hauv uas Lij Feev Toom yuav xav tawm thiab. Txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias nkawd yuav tsum rov qab xwb. Txog txij txiv huab tais Lij Feev Toom kam tso nkawd tuaj li no, ces nkawd tsev neeg poj niam me nyuam, niam thiab txiv, kwv tij, sawv daws yuav tsum nyob rau hauv Lij Feev Toom xib teg lawm. Yog nkawd tsis rov qab, nkawd ob tsev neeg yuav tsum raug tua tuag kom tas xwb. Thaum no ces tus xib fwb Li Ntsa thiaj li hais tias tsuas tshuav tib txoj hau kev lawm xwb, uas yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwj yuav tsum khiav mus kom kawg qab ntuj, tsis txhob rov qab los ntxiv lawm, mus kom kawg xeeb keeb txawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, ua ib tug tib neeg nyob, nyob tsis muaj lub hom phiaj, cia los tsis muaj lub zem muag, ces cia tuag mus yuav zoo dua, nyob los yuav zoo dab tsi? Yog kuv yuav khiav mus kom kawg qab ntug, es kuv ho yuav khiav mus ua tus dab tsi? Yuav tseg txoj kev kub ntxhov rau tom qab. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv txiv, koj tsis txhob rawm maj poob siab. Cia ua li no, txawm li cas los txiv huab tais Lij Fwv Toom wb twb tau cog lus tseg lawm hais tias 15 lub xyoos tsis pub ua tsov rog. Yog leej twg xub sawv tsov rog, ob tug txiv huab tais Vaj yuav nqis los pab. Kuv ntseeg hais tias txiv huab tais Lij Fwv Toom yeej yuav tsis lam tuam moj tuam lam sim coj tub rog tsoo tuaj rau kuv lub nroog. Tseem nws yuav kub maj kub ntaiv npaum li twg, muaj kev ntsim siab ntsim plawv npaum li cas los yuav tsum tos kom txwm 15 lub xyoos los tso. Yog li ntawd tseem tshuav peb lub xyoo diam ua ntej uas yuav tag tsab lus cog ntawd. Yog li no, cia peb lub xyoos no koj nyob rau hauv lub nroog Ceeb Tsheej no mus ua ntej. Yog hais tias koj tawm mus lawm qhov lawm, Lij Fwv Toom yeej yuav coj tub rog raws tuaj xwb, tiam sis yog koj nyob rau hauv lub nroog Ceeb Tsheej no, nws yuav tsis muaj tsab peev xwm tsa tsov rog qhov twg. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li rov qab coj nws txiv huab tais Maum Nyaj Lwj rov qab los nyob rau hauv nws lub nroog, yam ntsiag to thiab tsis muaj leej twg paub txog li. Thaum no lauj, Zeej Yim tau hais rau nws tus muam Ntshiab Si hais tias, yog hais tias Ntshiab Si xav pom xav ntsib nws txiv no los kom Ntshiab Si ua siab ntev tos, kom txwm tav tshais peb tag kis Ntshiab Si mus lawm puag tim nws niam lub ntxa, yuav pom txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nyob rau tid. Ces thaum no Ntshiab Si niaj tag kis mus xa tshais rau tim nws niam lub ntxa, nrog rau Ntshiab Si tus me nus Zeej Yim, tiam sis mus tau peb tag kis los yeej tsis pom nws txiv hlo li. Ntshiab Si mus ntxov ntxov, lawv twb los tsev tag los Ntshiab Si los lig lig xwb. Kav Tsawb ntsia pom hais tias Ntshiab Si xav ntsib xav pom nws txiv heev, ces Kav Tsawb thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, Koj niam, yog koj xav pom heev ces kuv nrog koj mus, wb mus rub tsev ntaub thiab coj ob peb tug tub rog mus nyob puag tim ntxa zos. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Tsis tau, kuv yuav tsum mus ib leeg xwb, kuv txiv tsis xav ntsib neeg coob. Ces nyob rau tag kis thib plaub Ntshiab Si thiaj rov qab sawv ntxov ntxov mus, ua ciav thaum Ntshiab Si mus txog, cas pom huab niab, cas twb pom ib tug txiv neej tuaj sawv nyob rau pem hauv ntej ntawm lub ntxa ua ntej lawm. Ntshiab Si thiaj li maj mam mus ze zuj zus, thaum mus txog ntua deb nkaus li ob dag, Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv, yog koj los? Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo los. Thaum no Ntshiab Si thiaj li quaj quaj thiab dhia dhia mus qawm lias nws txiv. Ntshiab Si thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Kuv txiv, 15 lub xyoos txwm nkaus no koj mus nyob dua qhov twg lawm? Koj tseg kuv niam wb nyob ua ntsuag, koj saib tsam no kuv twb loj tag, twb muaj neej tag. Kuv paub hais tias koj tsis tau tuag, kuv tos tos koj, tos tos koj tsis txawj los kuv twb yuav txiv, tos tos los koj tsis los kuv twb noj tshoob. Kuv niam tos tos koj tsis los ces kuv niam twb tso peb tseg lawm. Tsam no koj ho mam los txog ntawm no. Thaum no Maum Nyaj Lwj os tsis hais los lub kua muag nrog. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau nws tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, tsis ncaim koj hnub no los yeej yuav ncaim tag kis. Tsis muaj dab tsi uas yuav ceev yuav tuav tau cia hais tias kuv yuav nrog koj nyob mus tag ib txhis yuav tsis ncaim. Txaus siab rau yam koj muaj, zoo siab rau lub neej uas koj tseem tshuav mus ntxiv tom ntej. Koj niam wb yim sib hlub, thaum ib tug ncaim mus ces yim mob lub siab xwb. Tsis muaj dab tsi uas nyob mus tag ib txhis. Txhua txhua yam uas yus tau los, yuav tsum tau hloov pauv los ntawm qee yam uas hnyav kawg nkaus uas tsim nyog rau tus nqi ntawd. Kuv tau txoj sia nyob ntev dhawv, tsis txawj laus tsis txawj tuag, tiam sis yuav tsum tau pauv los ntawm txoj kev mob siab ntsim siab, lwj siab, tu siab rau txhua txhua tus neeg uas yuav ncaim kuv mus. Thaum lub sij hawm uas kuv laus zuj zus, kuv xav hais tias cas koj niam wb ob txoj sia yuav luv ua luaj, muaj txoj hmoo tau nrog koj niam nyob mus tag ib txhis mas ntshe yuav zoo heev. Lub ntiaj teb no twb ntsia tsis tau dhuav, pom tsis tau tag, paub tsis tau txhim los twb yuav tso rov qab plam lub ntiaj teb mus. Tiam sis thaum kuv tau txais txoj sia ntev dhawv, nyob ib hnub dhau ib hnub, pab ib tug dhau ib tug, daws ib qho teeb meem tag daws ib qho dua, txhua txhua yam tshwm sim muaj los nyob rau ntawd thiaj yuav ploj mus raws lub sij hawm caij nyoog. Tiam sis txoj sia nyob ntev dhawv muaj los txawb rau ntawd, tsis paub hais tias yuav nyob mus ua dab tsi. Ib hnub dhau ib hnub, ncig ib qho dhau ib qho, txhua txhua yam cia li tsis muaj nuj nqis rau yus li lawm. Thaum muaj txoj sia nyob ntev dhawv ces nyiaj txiag los tsis muaj nuj nqis, vaj tse los tsis tseem ceeb, tsis paub hais tias dab tsi yog lub hom phiaj tseeb tiag li lawm. Txhua txhua yam uas keev zoo nkauj rau yus ces cia li tag nqi lawm zuj zus. Ntev zuj zus mus ces cia li yuav zoo li nyob hauv dab teb lawm xwb. Txiv tus me ntxhais, wb sib ntsib zaum no tsis paub hais tias thaum twg mam rov sib ntsib dua. Koj rov qab mus ces mus qhia rau tej me tub me nyuam, ua neeg nyob txoj sia uas txawj loj hlob txawj laus thiab txawj tuag thiaj yog txoj sia uas muaj nuj nqis. Yam twg uas yuav nrog yus nyob mus ib txhis, tsis txawj ploj tsis txawj tuag, yam ntawd yus yeej saib tsis raug nqi. Es ib hnub twg wb mam li rov qab sib ntsib dua nawb mog. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, kuv txiv, kuv yuav ntsib koj tau qhov twg thiab yuav ntsib tau lub sij hawm twg? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, koj yuav ntsib kuv tsis tau, yog thaum twg kuv xav ntsib koj, wb mam sib ntsib xwb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo nraub qaum, maj mam mus deb lawm zuj zus, deb lawm zuj zus, ces cia li mus ploj rau puag tom cov huab dawb lawm. Ntxhais huab tais, nws thiaj li so zoj lub kua muag thiab zoo siab hlo thaum nws hnov nws txiv tej lus tag. Ntxhais huab tais xav zoj hais tias, ua tib neeg nyob, thaum tau ua huab tais lawm, ces thiaj li pom hais tias ua ib tug pej xeem nyob mas kaj siab tshaj. Thaum muaj txoj sia ntev dhawv lawm mas thiaj li pom hais tias txoj sia uas txawj los txawj tuag mas muaj nuj nqis tshaj. Ho thaum tsis tau tau muaj tej no mas peem ciaj peem tuag, tsis nco qab hais tias lub neej uas yus nyob ntawd thiaj yog lub neej kaj siab. Xav txog yam uas yus tsis tau muaj ces pheej ntshaw, lub siab mas ntxhov hnyo rau yam ntawd, ua rau tsis nco qab ntsia hais tias hnub no los twb tshav ntuj nrig, tej me paj hmab paj ntoo los twb tawg tau zoo nkauj, me kab me noog los twb ya ua npoj ntws, me dej ntshiab twb ntws ntshiab si. Qhov zoo tshaj plaws ces txaus siab hlo rau lub neej uas yus muaj, kaj siab nrig rau txoj sia uas yus tseem tshuav. Thaum no ntxhais huab tais ho tig xav zoj hais tias, muab xav los lawm mas kuj yog ib qho zoo kawg thiab. Nim no kuv txiv thiab kuv wb zoo yam li laus tib yam nkaus, rov zoo li thaum uas kuv tseem yau yau, es kuv tseem nrog kuv txiv ua si li ib tug nyuam yaus xwb. Kuv txiv los kuj nrog kuv kos av, kuv los kuv tsis nco qab txhawj xeeb txob xeeb txog dab tsi. Txawm yog muaj txoj sia ntev dhawv los yeej zoo, txawm yog muaj txoj sia nyob ib pliag ib tsam ib chim xwb los yeej zoo, tsuas yog yus muaj txoj kev kaj siab nrog yus lub neej tam sim no xwb. Ces ntxhais huab tais thiaj li rov qab los tsev lawm. Ces thaum no lauj, nyob rau puag nraum lub nroog Toov Seem, txiv huab tais Suav Liab Lij Feev Toom tos tos twb dhau lub caij nyoog uas nws ob tug tub rog uas nws tso mus soj ntsuam mloog seb puas hnov txiv huab tais Maum Nyaj Lwj xov hais tias nws rov qab sawv los qhov twg, los ua ciav tsis pom ob tug tub rog rov qab los ceeb toom. Thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li tau hu nws tus thawj txiv tsav xwm los ntsib nws. Ces txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm, kuv kom koj tso ob nyuag no mus hauj lwm no zoo li cas lawm? Thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, txiv huab tais, dhau lub caij nyoog lawm tiag, tsis pom nkawd rov qab los, tej zaum nkawd yuav tsis rov qab los lawm. Thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li npuaj rooj ntxhias nrov poog tas siv thiab hais tias, kuv kom koj ua hauj lwm, es koj ua hauj lwm li cas? Ua ciav yuav ua cuav xwm ua luaj no, nrhiav neeg cas koj ho tsis nrhiav cov kom ntseeg siab tau? Thaum no thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, txiv huab tais, koj ua lub siab kom txias txias, cia kuv mam li tham qhia rau koj. Ob tug no kuv ntseeg hais tias txawm li cas los yog hais tias nkawd txoj sia tsis tu, nkawd yeej yuav luag nkawd ob yav txha los kom ti ntawm no xwb. Tiam sis yog nkawd tsis los li no lawm, txhais tau hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob tiag. Peb cia li tso neeg mus nrhiav xwb, nws yog ib qho xov xwm zoo kawg nkaus. Thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li hais tias, vim li cas koj thiaj li yuav paub tau hais tias Maum Nyaj Lwj tseem muaj txoj sia nyob tiag? Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, kuv twb tau cev nkawd ob tsev neeg cia ntawm no tag lawm, nyiaj txiag yog nkawd rov qab los muaj ntau, txog rau qhov hais tias noj tag nkawd tiam los yeej noj tsis tag li. Npaum li no ob nyuag neeg dog dig li ntawd xwb, vim li cas thiaj li yuav tsis rov qab los? Yog nkawd rov qab tsis los tsis tau ces txhais tau hais tias nkawd pom Maum Nyaj Lwj lawm. Yog thaum nkawd pom Maum Nyaj Lwj lawm, Nkawd ob txoj sia ces tseem muaj nqis tshaj li qhov uas peb ntsia Maum Nyaj Lwj muaj txoj sia lawm thiab. Txiv huab tais Zeej Yim yeej yuav tsis tso nkawd tseg, txhais tau hais tias nkawd tuag lawm vim yog nkawd pom Maum Nyaj Lwj. Tiam sis txawm li cas los nkawd tsis los lawm, cia kuv mam li mus cab nkawd ob tsev neeg tuaj tua pov tseg. Thaum no txiv huab tais Lij Feeb Toom thiaj li luag nrov nrov thiab npuaj teg ntxias hais tias zoo kawg nkaus. Yog li no, zaum no paub qhov tseeb lawm. Koj cia li nrhiav tub rog tshwm xeeb mus lawm puag nraum lub nroog Ceeb Tsheej mus nrhiav kom tau nyuag Maum Nyaj Lwj ntawd. Tam sim no Zeej Yim wb tseem tshuav ib tsab lus cog, tshuav peb lub xyoo tom ntej no ntxiv mam li tiav tsab lus cog no. Yog li no kuv yuav coj tub rog mus nrhiav tsis tau. Yog li ntawd koj yuav tsum nrhiav cov tub rog uas mus yam ntsiag to xwb. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm ntawd thiaj li hawm zog thiab hais tias ua li txiv huab tais, kuv cog lus rau koj hais tias peb lub hlis xwb yuav tsum nrhiav kom tau Maum Nyaj Lwj. Thaum no ces Lij Feeb Toom thiaj li hais tias zoo, kuv yuav tos saib peb lub hlis tom ntej no. Yog hais tias koj tseem nrhiav tsis tau Maum Nyaj Lwj thiab, ces koj caj dab kawg tu ib yam li ob nyuag tub rog Hmoob ntawd thiab. Koj nkag siab lawm los tsis tau? Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias ua li ntawd txiv huab tais. Ces nws thiaj li maj mam thaub qab thiab lees txias rov qab lawm. Ces txiv huab tais Lij Feeb Toom thiaj li mus cab tau ob tug tub rog Hmoob ntawd tsev neeg coj tuaj txiav caj dab tuag tas ntawm qhov rooj rau sawv daws tau saib hais tias cov tub rog ntxeev siab yuav ntsib txoj hmoo zoo li cas rau sawv daws tau saib ua qauv. Ces thaum no lauj, tom qab uas txiv huab tais Lij Feeb Toom tso nws cov tub rog lossis yog kom nws tus thawj txiv tsav xwm nrhiav ib co tub rog tshwm xeeb mus raws nrhiav Maum Nyaj Lwj nyob rau lub nroog Ceeb Tsheej tau peb lub hlis. Ua ciav nyob rau hmo ntawd tus thawj txiv tsav xwm mas yeej pw tsis tsaug zog li ntag, twb yuav txwm peb lub hlis lawm. Ua ciav nws cov tub rog uas nws tso mus nrhiav Maum Nyaj Lwj tag nrho yog 12 leeg, yeej tsis tau los li. Hmo ntawd ces nws ncig nquj nquas ntawm nws lub tsev lauj, paub hais tias yog tsis los tag kis mus txog pem txiv huab tais Lij Feeb Toom, txiv huab tais yuav tsum muab tua pov tseg xwb xwb li. Ces nws yeej ncig nquj nquas poj niam hais tias koj txiv ua cas tsis pw los tus thawj txiv tsav xwm ntawd ces tawm fws lug rau ub rau no, qaim tes ntsos ho ncig nquj nquas xwb. Ua ciav tos tos txog ib tag hmo lub hli twb yuav poob, ua ciav mas nrov ruaj ruaj toog ntawm nws hauv ntej, ho hawb hawv huav tib tug txog siav qhi. Tej taub hau ces lo ntshav liab pes vog tiam sis ntshav ces twb qhuav tag, tshuav tib leeg lawm xwb. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li nam ntxiag saib zoj ua ciav yog nws ib tug thawj tub rog loj uas nws tso mus ntag. Nws thiaj li mus tuav nkaus xub pwg thiab tsa hlo sawv tsees hais tias yog ua li cas ua ciav koj ho los tib tug uas zoo li no los ntshav tag, uas cov tub rog kuv tso nrog koj mus ne, yog ua li cas tag lawm? Ces tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm lauj, peb mus nrhiav tau peb lub hlis no yeej tsis pom tsis hnov xov txog Maum Nyaj Lwj li. Tag nrho txiv huab tais cov tub rog zais uas nyob rau sab tod los yeej tsis muaj leej twg paub txog pom txog. Kuv siv kawg nkaus tswv yim tau peb lub hlis peb ntsib Maum Nyaj Lwj peb zaug xwb. Tiam sis qhov uas peb tau ntsib Maum Nyaj Lwj ntawd tsis yog hais tias los ntawm peb cov tswv yim. Zaum xub xub thawj uas tau ntsib Maum Nyaj Lwj ces yog kuv tau txais ib tsab ntawv ntawm ib tug neeg uas yeej tsis paub txog li hais tias yog leej twg. Tiam sis tsab ntawv ntawd rhais rau ntawm kuv tus tub rog caj dab tom qab uas nws twb raug hlais caj dab tag lawm. Kuv muab nthuav saib tib tsab ntawv lo ntshav li nyob rau sab hauv sau hais tias sawv ntxov hnub xiab 15, nws yuav tuaj tua kuv peb tug tub rog nyob rau saum roob dub no. Nws yog Maum Nyaj Lwj no ntag. Kuv thiaj li coj kuv cov tub rog tag nrho mus rau saum roob dub tos saib seb nws yuav tawm qhov twg los. Peb twb nrhiav tsis tau tau Maum Nyaj Lwj, Maum Nyaj Lwj twb xub nrhiav tau peb ua ntej lawm. Thaum kuv coj kuv cov tub rog mus txog rau saud, Maum Nyaj Lwj thiaj li tau tawm los. Kuv thiaj li txhib tub rog ntes, tiam sis pom nws laim ntaj peb leeg xwb, ces kuv peb tus tub rog twb ntog vig voog, caj dab duav plab tej ces tu tag, ces thiaj li rov qab ploj kiag qhov ntawd li lawm. Tso tau ib tsab ntawv tseg hais tias kom cia li rov qab, yog tsis li peb yuav tuag tas. Kuv thiaj li rov qab nrhiav tau peb tug tub rog tshwj xeeb los ntxiv kuv. Peb rov qab raws nrhiav tau ib lub hli tom qab rov qab txwm nkaus txog kiag hnub xiab 15 dua. Zaum ntawd kuv rov qab tau txais ib tsab ntawv hais tias zaum no Maum Nyaj Lwj yuav tua kom tag. kuv cuaj leeg tub rog no ntag. Kuv thiaj li rov qab tau mus ntsib Maum Nyaj Lwj dua. Tiam sis zaum ntawd nws tib laig ntaj xwb, ces kuv cov tub rog cuaj leeg tuag tag nrho. Zaum thib peb uas kuv tau ntsib no, ces yog Maum Nyaj Lwj rov qab los ntsib kuv thiab kuv cov tub rog, tiam sis zaum no nws tsis teem cia lawm, nws cia li nkag los muab peb tua tuag tas nyob rau hauv tsev. Qhov kuv rov qab los txog rau ntawm no, mas tsis yog hais tias khiav dim los, tiam sis tus Maum Nyaj Lwj no tso kuv txoj sia dim los xwb. Mas thawj txiv tsav xwm los, kuv xav hais tias peb cia li tso tseg txoj kev raws nrhiav Maum Nyaj Lwj no. Ua tub rog los laus li no, tua tag ntau pua leej tus tib neeg, kuv twb tsis tau pom dua ib tug yuav heev npaum li no. Maum Nyaj Lwj mas yog dab lawm xwb. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm npau taws vog, nws thiaj li lauj zog nws rab ntaj los tib ntag rau nws tus tub rog uas nqaij twb ntuag tas, ntshav twb sib yuav tag, tshuav txoj sia ntsej muag daj tsu lawm xwb. Ua nws tus tub rog ntawd tuag kiag ntawm chaw, chim nws siab dhau lawm. Ces tus thawj txiv tsav xwm ntawd paub hais tias tos txog tag kis los yeej kawg mus tuag lawm xwb thiab, nws thiaj li rho ntaj tib hlais ua nws caj dab tu nrho, ntog nrov kloog rau ntawm chaw, poj niam me nyuam ces sawv zom pes zaws los quaj luag lawm xwb. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag cis ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwj ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau los ntse thiab zoo mloog cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.